contact a viewers hotline. Draw ni felly at Griw Sgorio. Croeso i'r tymor newydd ac am ffordd i ddechrau y tymor yna. Wrecsam yn newydd ddyfodiad i ffwrdd ac un o'r enwau mawr yn y gyngor yma. Abertawe. Chivers, y rhif 10. 10 allan o 10. John Davies ar y postyn pella. Cyfle i Wrecsam. Pritchard ar ergyd! Pritchard ar gol! Mae Wrecsam ar y blaen! Lily Jones i Wrecsam, Hughes yn y canol, mae'n darganfod Hughes, cyfle enfawr i Wrecsam, mae'n gol i Wrecsam, a pwy arall, Rosie Hughes. Abertawe yn ymosod eto, blerwch gan y golgeidwad, mae'n syml, mae Pinders i taro, nawr de, mae'n adael i ddiweddglo. A Wrecsam yn disgyn yn ddwm, Chivers! Mae'n yn ôl yn gyfartal, a mae'n amser i ennill y gêm yma. Pritchard o bellter, lle yn y canol i Hughes, i Wrecsam. Ydyn nhw'n gallu cipio'r fuddigoliaeth. A mae Wrecsam yn ôl ar y blaen. O, mae'n poethu mynd nawr, mae Cedyn Coch. Cytuno'n llwyr. Nawr de. Osford. O, mae'n gwyro bob man, mae'n gwyro mewn i'r gol. Mae'n hynod o greulon, ond dyw Abertawe ddim yn poeni am hynny. Osford sy'n dathlu tair gol yr un am gêm, am ddrama. Prif Adran Genero yw'r gyngrair, dau o'r prif glybiau yn cwrdd heno ar fain ceisio cadw mewn cyrraedd clwb y brif ddinas ar y brig. Croeso i Abertawe, mae Wrecsam yma, welcome to Wrecsam yw i fel arfer. Croeso i Gwenan Harris hefyd, os ydyn dda Gwenan. Wel, os bydd i hanner mor cyffroes y gêm gyntaf tymor, ond yn ffordd i newid yn yr wythnosau misoedd diwetha. Ie, fi'n credu, a fi'n gobeithio bod yr un mor cyffroes achos oedd hwnna'n gêm campus chwarae a fi yn disgwyl yr un fath o cyffro. Yn amlwg mae yna newidiadau i tîm Wrecsam heddiw, ond mae'r ddau tîm wedi pigo lan ers dechrau tymor, wedi gwella, a maen nhw llawn hyder hefyd. Dyma'r tabl ar ôl gemau'r penwythnos, dim ond 2 gêm oedd nawr. Mae Caerdydd di ennill o 2-0 yn erbyn Met, maen nhw'n glir ar y brig. Aberystwyth di ennill yn y Bari. Dyw Caerdydd dal ddim di colli, ond beth am Aberystwyth yn hanner ucha, Gwenan? Fi'n really joio gweld pa mor dda maen nhw'n wneud. Mae Gavin Allen yn gwneud gweithio arbennig fan'na, gan ystyried falle rwystro sydd yn y ffordd i nhw o ran lleoliad, cyfleusterau. Maen nhw'n gwneud gweithio anhygoel, yn wedi gyda'r tîm oed ieuenctid, achos mae hwnna'n arwydd mawr o'r gyngor datblygu'r gyngor yma yw cael cyngor 2019 nos Wener. Maen nhw'n defnyddio llwyth o'r talent ifanc yna, maen nhw'n syrenu ar hyn o bryd. Sôn am rheolwr Aberystwyth, ni'n mynd i glywed gan y rheolwyr fan hyn nesaf. Mae'n newid i bod yn Abertawe, yn barod tymor yma. Steve Dale wrth y lliw yn Wrecsam. Gan i glywed gyntaf gan Chris Church sydd wrth y lliw erbyn hyn yn Abertawe. Mae'r ddau wedi bod yn siarad yn Nicky John. Oh, Chris, it hasn't been a straightforward start for the club off the pitch this season, but how pleased were you with the start that you've made on it? I think I'm incredibly proud, especially since taking over. The players have bought into what I wanted, and we can see that with results on the field and the togetherness of it at the same time. Obviously, when you look at that game and reflect on it, it was a crazy game, lots of drama, a good one for the neutral. But I think both teams have sort of gone off on their own sort of direction since that. So, I don't think that's really going to come into today's game. Both teams are on decent runs, so it's going to be one of those games today. It was a topsy-turvy game at the end of the day, and I think great for the neutrals, not so great for obviously us. But I think we've learned a lot since then, and today's about hopefully putting on a show for our fans, in our way, not in their way. We've got a lot of quality in the team. Football's a squad game, and it gives other girls opportunities to step in when needed. And today's a perfect opportunity for someone to come in and step up and take the accolation that Rosie normally takes. We've come here to win. I've stressed that to the players all week. We're in a tough battle in the top 3.
and we don't want Cardiff pulling away, and we want to catch them. So today is a big game for us, and we want to win it. The way that the game's going and the exposure, the way that the league want to promote the women's game is fantastic, and it's a fantastic opportunity, and I'm sure the girls are really looking forward to it. They've had a little look round and they're chomping at the bit to go now. Diolch yn fawr iawn, a pob lwc. Croeso. Braf iawn cael bod ma, os ni chi clywed yn gilydd yn y sŵn sydd yma. So bach o bwysau'r Abertawe yn barod tymor yma, nhw oedd yn rheoli, mae Caerdydd yn rheoli tymor diwetha ac yn glir erbyn hyn. Fi'n credu mae yna fwy o bwysau yn nhw yn sicr na Wrecsam yn amlwg oedd neb yn gwybod beth i ddisgwyl gyda nhw. Ble gyda Abertawe, oedd pawb yn disgwyl nhw mateb, yn amlwg dechrau'r tymor, falle pethau ddim wedi mynd o blaid nhw, ond maen nhw wedi mateb hyd hyn. Fydden nhw falch i cael John Davies nôl, gallu anaf yn y gêm diwetha yn erbyn Rein, ond fi'n credu maen nhw yn teimlo'r pwysau yna, dyna pan maen nhw wedi gwneud y newidiadau, a fel oedd Christian dweud fyna, fi'n credu mae'r pwysigrwydd o cael fan at ei gilydd oddi ar y cae, mae'r cwbl sefrydion wedi bod falle pethau pobl ddim yn hapus, fi'n credu mae'n gwell arnaf. Dyna ni, Gwenan, diolch fawr iawn am y tro, mae Gwenan yn mynd i ymuno a'n tîm sylwebu ni yn Gymraeg, mae Mae Emrys a Kath Morgan yn disgwyl amdano chi, Ifan Gwilym a Nia Davies yn Saesneg. We have got English language commentary available for this game, ond wrth i ni fel annu'r pwynt sylwebu, mae yna gan agos enw Sadwrn Abertawe, mae'n teimlo fel nos Sadwrn yn Abertawe, nos Sul yw i, mae digon swncydd, mae draw â ni at ein tîm y sylwebu. Diolch Dylan. Efallai nad ydi wedi bod yn benwythnos gwych i'n tîm pêl-droed gwrwaith cenedlaethol ni, ond heb os nad o'n i bai, mae 2023 wedi bod yn flwyddyn fawr i gêm domestig y merched yma yng Nghymru. Ac mae'r ddau glwb sy'n mynd ben ei gilydd yma pnawn yma wedi chwarae rhan flaenllaw iawn yn hynny. Wedi ferched Wrecsam, droi'n dîm lled proffesiynol yn dilyn dyrchafiad nhw i brif Adran Genero yn ôl y mis Ebrill, fe efelychodd Abertawe pam hwnnw ar drothwyr tymor newydd, ac mae'r elyrch bellach ar fin penodi rheolwr llawn amser a pennaeth pêl-droed merched am y tro cyntaf erioed. Ac mae'n amlwg bod y buddsoddi diweddar yna yn dwyn llwyd, achos ail yn ebyn trydydd ydy hi pnawn yma. Ond yn newid ddyfodiaid o'r gogledd yn hytrach na'r cyn bencapwyr dialsog o'r de sydd uchaf yn y tabl. Wedi 7 gêm neu chydig dros dreian o'r tymor, mae Wrecsam 3 pwynt o blaen Abertawe a 6 pwynt tu ôl i dîm lled proffesiynol arall y Gygrair, sef Caerdydd sydd ar y brig. Yn newyddion tima, mae Chris Church yn gwneud un newid i'r 11 ddechreuodd gêm gyngrair ddiwetha yr elyrch yn ebyn Caerdydd bythefnos yn ôl. Mae Chloe Chivers sydd wedi sgorio yn y 2 gêm dwytha rhwng Abertawe a Wrecsam yn dychwelyd i'r llinell blaen, gan olygu bod Sammy Wyn yn disgyn i'r fainc. Y stori fawr o ran tîm Wrecsam ydy absenoldeb Rosie Hughes. Mae prif sgoriwr yr Adran Premier wedi ei gwahardd wedi ddiweld cerdyn coch hollol ddiangen ar ddiwedd y fuddugoliaeth yn ebyn Met Caerdydd bythefnos yn ôl. A i edrych ar siap y tîma yn ymuno fi yma yn y pwynt sylwebu heno, mae cyn chwaraewr rhyngwladol Cymru, Kath Morgan. Kath. Ie, nos fatha, Abertawe fi'n credu yw'r tîm sydd o dan fwy o bwysau i gipio'r fuddugoliaeth heddi, a mae'r system nhw fel yr arfer 4 yn y cefn, falle 2 yn yngori, a 2 yn y linell flaen gyda Hosford just yn ystod tu ôl, digon o brofiad fanna, a fi'n credu i fi bydde Stacey John Davies yn un i ni'n gallu edrych allan am ddo heddi. Mae fel arfer yn syrenu o dan yr ymodau yma ar y teledu, a gewn ni gêm dda fan hyn. Wrecsam, fel i ni'n gwybod, i fod yn deg, maen nhw wedi falle chwarae am well na'r disgwyl ar dechrau'r tymor ac yn llawn heiddi bod ar brig y gyngryd. Unwaith eto, system nhw union yr un fath Abertawe, felly mi fydd hynny yn agoriad llygad i weld pwy fydd yn gallu cael y mantais dros i gilydd fyna. A falle Mari Gibbard fi'n credu yw'r un seren i edrych arno dros Wrecsam. Ond, mo be, fi'n credu gewn ni gêm a hanner ma heno. Fi'n credu mae'n mynd i fod yn gêm agored, gyda lot yn afantol, a fi'n gobeithio bydd y dorf yma sydd wedi mentro allan yn y tywydd garw yma yn mwynhau. A pwy ydy'r chwaraewyr neu'r 2 brif chwaraewr i gadw llygad yn y prawf cael? Wel, Stacey John Davies, gath i anaf cas i fyny yn Wrecsam, a mae rai dweud oedd Abertawe wedi gwelisio am y gemau ar ôl hynny, a mae'n nôl nawr, mae'n nôl yn y tîm, a mae'n llawn hyder, a ti'n mo be, mae'n gwybod yn union ble yw'r gol. Ac i Wrecsam fan hyn, mae
i gyfod, merch ifanc sy'n sefydlu hunan yn y tîm. A i fod yn deg, am lwyfan i syrenu, a fi'n credu bydd bob un ohonyn nhw eisiau syrenu heno yma. Diolch o'r cath. Ryan Kenny o Abertawe ydy'r dyfarnwr y pnawn yma. Hon di'r gêm gynta. Mae o'n i dyfarnu yn rhif Adran Genero tymor yma, a mae o eisoes wedi bod yn y canol ar gyfer tair gêm yn y Cymru Premier. Dwytha heini, darbu canolbarth Cymru ar goedlan y parc yn y Gwynt yn Aberystwyth nos Fawrth. Y Dre Newydd yn ennill honno o 1-0 yn erbyn Abertawe. Ac Abertawe yn dod ymlaen yn syth yn fan hyn, yn ymosod o'r dde i'r chwith yn yr rhan cyntaf, fel da ni'n edrych ar bethau. Adelis Morgan allan yn sydyn yn cael ei dilo ar y bel. Ie, mae rhaid i ni gofio bod yr achlysur yma yn un enfawr nag yw i'r chwaraewyr yma. A mae dor bod dros 5,000 o bobl wedi prynu tocyn i ddod i wylio, a mae'n lwyfan ffantastig. Y ffaith bod e'r gêm yn fyw ar teledu hefyd, a fi jyst yn edrych ymlaen. Ie, wir, da. Gweld prif Adran Genero yn cael llwyfan o'r math yma unwaith eto. Tro dwytha i dîm merched Abertawe chwarae yma. Chydig dros flwyddyn yn ôl yn erbyn Met Caerdydd, rhyw 1,500 oedd yma pryd hynny. O ran torf, ac oedd hynny'n record ar gyfer y gyngrair ar y pryd. Ers hynny, da ni wedi gweld bron i 10,000 yn gwylio tîm Wrecsam. Gwenan Harris, bellach wedi ymuno fyny yn y pwynt sylwebu hefyd. Gwenan, sut wyt ti'n gweld beth am ein pnawn yma? Ie, fel wedodd Cath, fi'n credu fydd yn gêm agored. Fydd digon o gyfleoedd. Mae Wrecsam yn mynd i colli presenoldeb yn amlwg Hughes, ond fi'n credu Ken Allen, captain nhw, fwy na gen i rhywun arall, mae wedi dod mewn a wedi really sefydlu'r amddiffyn. Ond diddorol gweld, actually, y ffordd maen nhw wedi gosod lan, bod Rebecca Pritchard, sy'n fel arfer chwarae fel blaenwr ar y dde i Wrecsam, wedi camu nôl i'r safle amddiffyn o cefn o'r dde, so maen nhw'n colli presenoldeb hi yn ymosod, ond yn amlwg yn dod o'r brofiad yna i'r amddiffyn. Cic rhydd gynnar i'r ymwelwyr mewn safle addawol. Allan fan hyn ar yr asgell dde. Dickens yn ei chymryd i heb gael ei chlirio. Ond yr ergyd yn y pen draw, eitha gwan a heibio'r postyn. Ie, mae'n rhaid dweud, oedd yna'n bêl ffantastig i fewn, a Wrecsam yn ennill y bêl gyntaf, ond yn anffodus y cywirdydd ddim cweit beth oedd angen, ond oedd ansawdd y bêl yna'n dda iawn, a Abertawe, i bod yn hollol onest, heb clirio linellau yn dda iawn fyna. Ddim pêl campus fyna, ni jyst gweld Phoebe Davies lan o'r safle cefn o'r chwith, mae hi wedi symud o'r dde i'r chwith. Oedd hi just methu cweith cael corffi o gwmpas ar rownd y bêl. I cael yr ergyd gywir arni. A fe welon ni yn ôl yn mis Mawrth yn y gêm na ar y cae ras bod TJ Dickens yn gallu cymryd ciciau rhydd. I sgorio i'r dwrnod hwnnw, ond bron i wedi greu gol trona hefyd. Tafliad wan i'r tîm cartra ar yr ystys bella. Be yn cael ei tharo ar draws cae i gyfeiriad Katie Hosford. Capten Abertawe yn methu rheoli. Bel allan am gig gol. Ie, Chloe Chivers fyna, jyst yn dangos pa mor dechnegol gywir yw hi, wedi troi a taro'r bel allan ar ei droed chwith fyna, ond Hosford ddim heb darllen y rediad, ond i fod yn deg, oedd y cywirdeb ddim cweit yna. Ond ti'n be, mae'r cae yma yn enfawr, a fi'n credu, wrth i'r gêm yn ei flaen, fe welwn ni, agoriadau oherwydd y ffaith bod y cae mor fawr. Unwaith eto, hynny'n rhywbeth da ni'n drafod ar y cae ras diwedd tymor dwytha, a pryd hynny wrth gwrs, dod Wrecsam ddim yn dîm lled proffesiynol. Faint o wahaniaeth fydd e wedi wneud yn barod tymor yma, bod y ddau dîm yma, Cath, bellach yn dîma lled proffesiynol, sydd yn cael mwy o gyfla i ymarfer efo'i gilydd. Wel, y peth cyntaf, i chi'n teimlo fel rhan o'r clwb, o ran undod, ac yn llawn heiddi roi'r gwaith i fewn. A fi'n credu mae'n rhoi hwb i'r ferched bod nhw yn gallu gwneud bach y fywoliaeth hyd yn oed, ddim ar y lefel uchaf eto, ond maen nhw'n anelu i adeiladu ac i creu clwb a creu garfan cryf, a trwy hynny, trwy gwobrwyo'r merched, maen nhw'n teimlo fel rhan ohoni. Ie, mi ddath tîm merched Abertawe i fod yn rhan swyddogol o'r clwb dros yr ha. Cadeirydd y clwb Andy Coleman, fel nes i sôn ar y dechrau hefyd, wedi cyhoeddi datblygiadau cyffrous iawn o ran tîm y merched nôl di Gwenar. Chydig o bwysau ar Delis Morgan yn y gol i'r ymwelwyr, ond mi gath i bel yn glir.
Dim ond mor bell a clywed Chivers. Chivers allan yn llydan y bel etraws yn canfod Stacey John Davies. Croesia Davies, tuag at Hosford! Na'r peniad i Berthostyn. Ddim y peniad gorau yn y pen draw, ond o hwnna yn symudiad addawol iawn y man a Gwenan. Ie, yn sicr, fel ti'n medru rhoi lle i Chloe Chivers cael ei ben lan a i pigo passes, ond hefyd, sydd ddim ond rhoi gormod o le mewn tu nôl i'r cyflymder sydd gan Abertawe, yn enwedig Stacey John Davies, ond fel wedys i o'r blaen, diddorol gweld Rebecca Pritchard yn camu nôl mewn i'r amddiffyn, a fi yn meddwl taw oherwydd presenoldeb Hosford ar asgell chwith, mae hwnna i'w prif sgorwyr Abertawe tymor yma, a fi'n credu just presenoldeb hi yn rhywbeth oedd Steve Dale just falle yn ystyried wrth dewis y tîm. 5 gol i Katie Hosford hyd yma, y tymor hwn. Hi sgoriodd y drydydd yn hwyr yn y gêm gyfatebol ar y graig gynharach yn y tymor. Abertawe yn dod yn ei blaen eto. Bron i Robin Pinder, greu cyflan fanna. Sycli yn ôl yn helpu efo'r amddiffyn y gyntar o bel awr y cae. Digyfeiriad braidd oedd hwnna. Ie, beth sy'n amlwg fan hyn yw bod Chloe Chivers just nawr, mae reolwr wedi newid Chloe Chivers mewn ambell i gêm ar yr ochr dde neu be bynnag. Nawr mae'n yn y canol y cae. Fi'n credu bod hi yn mynd i cael lot fwy o ansawdd ar chwarae, medru dechrau ymysodiadau a mae rhaid i Wrecsam bod yn barod am hynny. Cyfyddiad bach yn Hosford, ryddhau Lucy Finch. Croesiad Finch! Mae Robin Pinder ddim cweit yn gallu cael ei ergyd i ffwrdd y bel yn ei tharo hi, mwy na ni hi yn taro'r bel. Oedd hwnna'n pêl campus, a fel blaenwr, pan ti'n gyda chwaraewyr a sgellwyr neu cefnwyr sy'n pigo pen nhw lan a roi'r pêl yna mewn yn gynnar, mae fe fel breuddwyd. Just siomedig o ran Pinder fanna, just methu cweit sortio traed i allan fod ag unrhyw beth, a fydd hi'n edrych nôl ar y cyfle yma, ond just Finch yn edrych lan, pêl mewn yn gynnar, a wedyn gymaint o amser. Fi'n credu falle gath Louise dod just bach o cyffyrddiad a falle nath bwnsio lan bach yn uwch dyna pam. Teg deud, na'r tîm cartra sydd wedi setlo ora. Ond fel dwi'n deud hynny, mae yna gei crydd rwan i Wrecsam yn hanner Abertawe. Lily Jones yn ei chymryd yn y pen draw, yn codi'r bel i mewn i'r cwrt cosbi. Tîm cartra'n delio efo'r bygythiad. John Davies. Lawr yr asgell, ond honna ymhell tu hwnt i Robin Pinder. Sbiwch ar Stacey John Davies ar Rither ar ôl i ffas ei hun. Rhoi pwysa ar amddiffyn Wrecsam. Nawr Cara Jones, gadw'r bel ar dir y byw. Mae'n gwrs nad yna y peth callen iddyn y pen draw, ond mae di ennill y bel yn ôl rwan. Ac wrth gwrs, fel dwi'n deud hynny, mae'n ildio tafliad. Ie, elisio pawb yna, jyst yn rhoi bach o bwysau fanna. Ond y pwynt yw, mae rhaid i just Abertawe a Wrecsam just setlo, ffeindio'i passer, sicrhau bod cywirdeb yn ei gwaith, oherwydd, un camgymeriad neu fag ar y gêm yma i fyny, ar hyn o bryd, Abertawe sydd falle fwyaf cyfforddus mewn meddiant. Jess Williams, camu ymlaen i mewn i hanner Wrecsam. Ta'r bel allan yn llydan. John Davies rwan. Chwarae am yn Edgar yn bel yn ôl at Williams. Llithriad gan Lucy Finch. Fel oedd hi'n taro'r bel. Lwcus ydi hi. Laniodd y bel wrth draed Chloe Chivers. Mae Wrecsam dal o dan bwysa. Chivers efo'r ochr gamiad. Croesiad i'n cael ei chlirio. Eto y tîm cartra yn dwyn y bel yn ôl, yn gwasgu'r ymwelwyr i mewn, yn ddwfn yn ei hanner hunan. Bel allan yn llydan unwaith eto at Finch. Croesiad ar draws, cael ei ffenio lawr, Stacey John Davies! A dwy ergyd yn cael ei hwystod i dal yn cael ei chlirio! Hosford dros y bar. A yna ddau gyfla gwirioneddol yn fanna i'r tîm cartra Cath. Ie, chwarae teg, Abertawe yn rhoi'r pwysau ymlaen fanna, ond fi'n siŵr bydden nhw'n gwrach Pinder fanna, peniad eitha wan, mae rai dweud fanna.
Stacey John Davies yn pigo lan yr ail bel, a tymod, mi oedd e just fel pinball fanna, pawb yn trio tyrannu'r bel, ond mae rhaid canmol Wrecsam fanna, bydd pawb sefyll yn gryf fanna a dihangfa yn sicr i Wrecsam. Ie, fi'n rhaid nhw dysgu hefyd, just pan ti o dan pwysau fel yna, pan mae'r bel yn dod lan i'r blaen, mae'n rhaid nhw'n cael gafel ar y bel. Hosford. Methu canfod pinder tro yma. Neu, fel hynna, just gwaredu'r bel, cael gwared o'r gwasgedd yna, pawb yn gallu camu lan y cae a just cael eiliad i cael siap eto. Ie, mae rhywun yn teimlo bod yr ymwelwyr heb gael cyfle i setlo eto. Efo'r pwysau yma yn dragwyddol gan Abertawe yn y 10 munud cyntaf. Ond ar ôl 10 munud, mae'n parhau yn ddisgor yn stadiwm.swansea.com. Ie, fi'n credu bod y ddwy tîm yn trio brwydro ar hyn o bryd i cael rediad, tymod, positif. Mae Abertawe, dyn nhw heb chwarae'n dda iawn o'i safonau nhw, ond, tymod, fe gewn ni gêm agored o'r 3 munudau mynd yn ei blaen fan hyn. Chloe Chivers efo'r gic yn un ymgyrchol. Mae'n mynd bell, yn uchelgeisiol a deud y lleia efo Delyth Morgan ar ei llinell. Ond hi fer postyn ardi. Ti'n pam, achos mae Cath yn y ffordd i, dyna pam, so Cath probably dweud, go on, na i roi 10 pint i ti os ti'n sgorio o ridiculous. Mae hi yn gallu sgorio o'r pellter yna. A ti'n fi'n gwybod, mae Chloe yn un sydd eisiau profi'r golgeidwr yn gynnar, a ti'n byswn ni byth yn dadle yn erbyn hynny. I fod yn deg iddi, dod i ddim yn wirion o bell o ganfod y targed. Wel, oedd yr ergyr well na Finch, ty beth, ond na, mae gyda hi, mae mor talentog ar y ddau troed hefyd. Chivers unwaith eto, trio canfod Stacey John Davies tro yma. Mae Bale yn tasgu ffwr. Gallan am gigol. Sori, a fel oedd Cath yn dweud, fi'n credu mae chwarae hi yn canolog. Pam mae gen ti'r cyflymder a'r talent sydd gyda Abertawe, gyda John Davies a Hosford ar y sgellau. Mae chwarae hi yn y canol, fel bod hi'n gallu lliwio'r chwarae, yn penderfyniad fi'n credu sy'n hwyrol iawn ac yn chwarae gryfderau hi ac gryfderau Abertawe hefyd. Cyr gan Delyth Morgan. Efo i dewis yn rhan o dîm y tymor, Adran y gogledd y tymor dwytha. Wrth i Wrecsam ennill archafiad wrth gwrs. Fi'n gobeithio lawr y cae. Abertawe yn llwyddo i ddelio efo'r bygythiad yn y pen draw. Ydyn nhw. Mae Bale wedi cael ei rhoi nôl i Wrecsam. Mae'n gyfle fan hyn. Mae dal i fod gyfle neu Lightfoot yn arbediad. Ond ar yr ail gyfle, mae Cara Jones wedi rhoi Wrecsam ar y blaen. 12 munud wedi mynd. Yn hollol yn erbyn llif y chwarae. Ond Abertawe yn creu problemau iddyn nhw hunan yn amddiffynol. A mae Wrecsam ar y blaen. Yn anffodus, dyna beth sy'n digwydd pan i chi ddim yn clirio'r llunella. Fel amddiffynwr, mae angen clirio'r bel mor bell lan y cae ag sy'n bosib. Alicia Pau just yn gofyn am Trafford fanna. Skinner yn trio i godi i cael bawb mas o'r Trafford, ond yn anffodus, Williams fanna just yn cael gomod o amser ar y bel. A chwarae teg i Cara Jones, ond nath hi darllen y sefyllfa a sicrhau bod hi yna am yr ail bel a'i fod yn deg, oedd hi ffili colli'r ergyd o fanna. Ie, o ran o blaenwyr fanna, un o'r roliau mwy o pwysig yw, os mae rhywun yn ergydio, rôl ti yw i dilyn mewn rhag ofyn bod rhyw fath o wiriad, neu mae'r golgeidwad yn pario fel wnaethon ni gweld, a Cara Jones yn un arbennig o dda, ond fi wedi gweud ers dechrau'r tymor, mae Abertawe yn gweld eisiau ar Siôn Jenkins gymaint. Mae hi wedi gwneud y symudiad mewn i'r gyngrair gyda Rydach yn Lloegr a mae yna just pres yn ôl eb hi, maen nhw'n colli gymaint. Nath eto Wrecsam yn dwy'n y bel. Am eiliad o leia. Abertawe trio gwthio ymlaen, trio taro nôl yn syth. Hancock lawr y canol. Ni ffasi. Ddim yn canfod. Stacey John Davies. Mae fe honna yn gôl. Fydd wedi mynd ar gwynt, reit allan o hwyliau Abertawe mae rhywun yn teimlo. Hollon ebyn llif y chwarae, ond mewn ffordd, ai dyna ar ôl y dechreuad, oedd y gôl oedd y gêm angen? Wel, fi'n credu, mae rhaid i Abertawe sicrhau bod nhw'n cymryd fwy o cyfrifoldeb ac o bosib oedd e'n ergyd atyn nhw, ond y gwir yw, i chi'n cael eich cosbi am wneud camgymeriadau, a bob clod i Wrecsam, ond bod nhw heb falle cael digon o feddiant. Finch, efo'r bel etraws. I laniodd y bel wrth droed. Stacey John Davies.
Ni'n cweit gallu reoli hyd tro na. Mae Abertawe wedi ymatab yn gadarnhaol i fynd ar ei hôl i. Yeah, maen nhw'n edrych am y pêl lletraws yma pob tro yn wedig i John Davies. So just y ffordd mae Wrecsam yn amddiffyn yn erbyn wedyn. Mae rhaid i ongl a safle corfforol nhw pan maen nhw'n cael y chwaraewyr lawr. Yn Eric Finch, mae wedi Cara Jones trio dangos hi lawr yr asgell a troed chwythu achos mae'n naturiol yn mae'n defnyddio troed dde hi a edrych am y pas. So just bod yn wyliadwrus o'r ffordd maen nhw'n cael lawr. Yna hi Finch efo'r tafliad. Gan fod Chloe Chivers. Eto y bêl letraws na. Yn canfod Stacey John Davies. Davies yn rheoli Ergiddan yn syth at Ellis Morgan. A pan ddath y bêl yn ôl at Stacey John Davies. Rhif 12 Abertawe ddim cweit yn gallu tynnu'r bêl lawr yn ddigon sydyn. Cyfle da, oedd y bêl yn ffantastig, oedd y cyffyrddiad yn well byth. A i fod yn deg i Stacey John Davies, bod hi o bosib, dyle ddim yn i'r postyn pella. Oedd hi taro'r bêl fanna i'r postyn agosach, ond arbediad da gan Morgan fanna. Bys ni jyst rhaid trio cadw, mae'r arwynebeth yn berffaith. Hyn o'r bod yna digon o law wedi bod heddiw, maen nhw dal wedi watro fe cyn y gêm ddechrau. So just cadw'r bêl ar y llawr, wneud yn anodd i Del Morgan wedyn. Mae unrhyw beth fanna, mae'n golgeidwad dda, mae unrhyw beth o gwmpas i, mae'n mynd i bod yn digon cyfforddus. So just wneud yn anoddach trwy cadw ar y llawr, falle agos i traed i, mae'n gorfod symud yn gyflymach wedyn. Oedd hi'n ergyd lan ac yn ergyd gri gan Stacey John Davies, ond yn syth at y golwr Arthi. Yn arall y cae. Abertawe dan bwysau eto o'r gic rydd. Mi o'n adrosedd yna, yn rwla. Ie, so I quite yn gwybod ble, ond dyfarnwr yn penderfynu roi trosedd yna. Ond ti'n be, mae Abertawe yn fregus yn amddiffynol. Dyn nhw ddim yn clirio'r bêl yn ddigonol i sicrhau bod Wrecsam ddim yn mynd i creu broblem iddyn nhw, a mae Wrecsam yn gallu teimlo hynny. A mi fydden nhw ar y droed flaen fi'n credu pan mae unrhyw amddiffynwyr Abertawe yn derbyn y bêl. Fel welon ni efo'r gol, rhyw greu problemau iddyn nhw hun yn amddiffynol, mae Abertawe. Jess Williams, gollodd y bêl yn y pen draw. Pan sgoriodd Wrecsam. Cyffyrddiad bach da gan Stacey John Davies, dyma hi'n waith eto i lawr yr asgell dde. Fe wnaeth i gadw hon a dir y byw na. Ond mi oedd hi'n drosedd ar John Davies, felly cic rydd fydd i Abertawe mewn safle bygythiol. Ie, ti'n gallu gweld, just fan hyn, mae'n gwybod yn unrhyw beth mae'n trio wneud. Fi'n credu os ydy wedi cadw Penelyn i lawr, bys ydy wedi bod yn iawn fyna, achos fydd Cath yn gwybod well na fi, achos o'n i'n awful yn amddiffyn yn personol, a Cath yn dda iawn. Ond fel ti mewn y safle un yn erbyn un hwnna, yn amddiffynol, ti jyst moyn rhoi'r troed agosach, heibio'r person sydd wedi rhoi corti yn y ffordd, ond nath i jyst defnyddio'r Penelyn yn lle. Os bys ni'n doran, bys ni'n gandryll bod ni'n wildio cic rydd yna. Chivers efo'r gic, teg at y cwrt bach. Bron i'r bêl, ar lamu ymlaen i lwybr Hosford. Rwla neith o'r cliriad gan Doran. Ie, mae rhaid eisiau medru ymosod y bêl yna. Jess Williams i bod yn deg yn trio i gorau fyna, ond y bêl ddim cweit yn cwmpo ar y post yn pella, ond mi fydd Abertawe eisiau adeiladu patrwm ymosod fan hyn. Finch yn gymryd y tafliad, yn gofyn am opsiyna. Derbyn y bêl yn ôl. Finch efo'r croesiad. I ffenio allan. Yn o'r bell a Chivers. Chivers yn ildio'r meddiant tro yma. Ac yn llithro mewn yn hwyr ar TJ Dickens. Cardyn melyn cynta'r gêm. Ac o ymatab Chloe Chivers, oedd hi'n gwybod bod hwnna'n dod. Ie, yn sicr, sy'n angen neud hynny, mae Wrecsam yn gwynebu i ffwrdd o'r gol, felly mae angen just i bawb i symud i fyny a sicrhau bod nhw'n y sefleoedd cywir. Mae Chivers fan'na yn rhoi hunan mewn sefyllfa o berygl, lle nawr mae gorfod bod yn ofalus gyda bob tacl mae'n neud, ac oedd hi llawn heiddi yn ei marae dweud. Ie, i fod yn dig, fi'n credu nath i cymryd i ni tîm mewn ffordd, achos oedd yn edrych fel oedd gwrthymosodiad gyflym, ond oedd digon o chwaraewyr Abertawe nôl, just cadw ben y gyd. Trosedd rwystredig ar ôl colli'r bêl oedd hi. Bêl ymlaen, lawr yr Islys, yn tu hwnt i Hosford. Bas yn ôl at Ellis Morgan. Cic Ellis Morgan allan ar ei phen am dafliad. Ymhell dros ben Cara Jones, sgoriwr unigol y gêm hyd yma.
Priestland Hancocks yn ildio'r tafliad. Cyfle Wrecsam ddal i gwynt. Ers yn y fynd ar y blaen. Eto Abertawe wedi bod yn ei rhoi nhw dan bwysa. Ni gwasgu nhw mewn yn ei hanner ei hun. Ond nid tiriogaeth sy'n cyfri, ond golia. A Wrecsam sydd wedi cael yr unig un hyd yma pnawn yma. Abertawe'n dwy'n y bel unwaith eto serch hynny. Pinder. Tar y bel ymlaen. Ie, mae angen i Pinder jyst sylweddoli ble oedd Stacey John Davies fan'na. Oedd hi ddim hyd yn oed yn y safle i medru derbyn y bel yna. Felly codi pen, gweld bod Stacey John Davies yn canolig a wedyn roi'r bel i'r droed os yn bosib yn hytrach na'n yr awyr tramser. Fel da chi'n gweld fan'na, mae yna gêm fyw arall ar S4C nos Fawrth ac ar gweitha y canlyniad yn Ierefan ddoe. Mae gobeithio'n tîm dynion Cymru dal yn fyw. Y gêm yn erbyn Twrci nos Fawrth yn fyw ar S4C. O, mae'r dyfarnwr yma'n bach yn soft fi'n credu fan hyn. Fyswn ni yn rhoi stŵr i fe, os bydde fe'n ild, fyswn ni'n ildio cicrwydd fan'na. O, fyswn ti'n rhoi stŵr ty beth. Fi'n cofio, o'n i'n cael stŵr pob un eiliad ar y cae yn chwarae o flaen ni, ond... Rhaid i rhywun edrych ar ôl ti, Gwen. Mi na i aros ledwi, na i ddim sefyll rhwng y ddwy na chi. Na, i fod yn dig, oedd hi wedi edrych ar ôl ni. Dim picnic heddiw, ddo. Tro diwetha oedd y ddau tîm yma wedi chwarae. Gys i picnic bach? Ble mae e heddiw? Wel, i ni gytre nawr, felly sy'n manen. Y negas ydi, bod i bob tro yn dda i gael Cath Morgan yn eich tîm chi. Dyna dwi'n gymryd allan o hynna beth bynnag. Gwir. Gwir iawn. Jess Williams yn camu ymlaen teg at y llinell hannar. Bas fach, at John Davies. Stacey John Davies rhoi ffen i lawr ar y llwybr tarw. Y bas fach ymlaen. Niamh Jenkins yn tar y bel allan. Cloesiad arall at Pinder! A fe fethodd Delys Morgan y bel. A mae Lliman y dyfarnwr cynorthwyol ar yr asgell bella i fynnion ac am sefyll. Yn ebyn Hosford, dwi'n meddwl. Nath y bel yn cweit i chyrraedd i beth bynnag. Fi ddim yn siŵr, actually. Fi'n credu... Methu bod yn Hosford, so fi'n credu taw Pinder yw e. Methu gweld yr ongl yma, ond eto Abertawe yn ein dda defnyddio'r lled yna wedi glawr asgell lled yna ble mae unrhyw fath o fygythiad nhw'n dod o. A just, Pinder yn y canol, falle ddim cweit yn darllen y hediad y bil. Pa mae'r peli yn dod ar draws o'r asgell bella yna, mae Katie Hosford yn cael dipyn o ryddid a lle ar y postyn cefn yn dydi. Ie, a mae rhaid i Abertawe parhau wneud y pethau iawn. Parhau i sicrhau bod cywirdeb yn y pasio, bod nhw'n amyneddgar ac yn adeiladu meddiant. Mae'n gynnar yn y gêm eto, mae Wrecsam yn naturiol yn mynd i fod y fwy hapusa, ond mae rhaid i Abertawe ffeindio ffordd o dod nôl yn y gêm yma. Ie wir, achos ar ôl chwarter y gêm, gweitha holl feddiant a tiriogaeth y tîm cartra, yr ymwelwyr ser y blaen o gol i ddim. A dyna ble maen nhw'n teimlo maen nhw'n mynd i cael y bydd gorau o trio cael nôl mewn i'r gêm yw trwy defnyddio'r gwagle sydd mewn tu nôl, ond licen ni gweld nhw weithiau jyst yn bod yn bach fwy amyneddgar, trio edrych am troed, nhw wedi rhywun fel Chivers yn y canol a gadu hi wedyn. Sa'ch dod o chreuwyr arall mewn i chwarae. Richard yn tar y bel ymlaen. Lucy Finch yn disgyn yn dramatic ac yn ennill y gicrydd. Yna hi eto. Fe nath y perfformiad i waith, ennill gicrydd. Symudiad yn dod i ddim yn y pen draw, a mi fydd hi yn dafliad i Abertawe ar yr ochr bella. Chivers yn troi. Ac yn ergydio bell, ond y bel yn codi o'r eiliad. A dawodd hi droed Chloe Chivers. Mae'n mor talentog. Ni'n gweld pa mor cyfforddus yw i gyda'i droed dde, a wedyn yr un peth gyda'i chwith hefyd. Mae'n just unrhyw fath o wagle 20-30 llath allan. Mae gymaint o bwer gyda hi yn naturiol. A fi'n joio gweld hwnna fel cyn blaenor. Unrhyw fath o wagle o fewn yr ardal yna, pam ddim ergydio.
Ac i fi, t'mod, bod fi mae'n chwarae i fi, fi'n deall hynny, ond yn dechnegol, Gwen, mae hi pen a sgwydden uwch ben unrhyw un arall i fi yn y gyngor. Mae'n gallu gwneud pethau ar y... Dim angen gymaint o cyffyrddiadau gyda hi, mae gweledigaeth hi, ond fel oedd Kath yn dweud, mae lefel techneg hi jyst mor dda. Licen ni gweld hi'n gwthio hunan bach fwy ar y degau. Jyst gweithio bach fwy galed, jyst trac yn ôl, ond... Mae hi'n oeth eto, yn ei ffasi'n cyrraedd. Stacey John Davies, ond oedd John Davies yn cam sefyll. Chloe Chivers, mae wedi chwarae Gymru, wrth gwrs, i dîm cynta, Merched Cymru, rei blynyddoedd yn ôl. Dim ond 24 oed, ydy hi dal i fod... Pa mor bell ydy rhywun fel hi sy'n chwarae ar y lefel yma rwan? Pa mor bell ydy hi ella o ffeindio ffordd yn ôl i mewn i brif garfan Cymru? Da ni'n sôn am y Cymru Premier a gêm y dynion, mae yna gagendor amlwg rhwng y gyngrair honno a phrif dîm dynion Cymru. Sut mae pethau'n cymharu ella efo prif Adran Genero a prif dîm Merched Cymru? Mae rhaid i fi gyfadde, fi'n credu bod y cam yn enfawr, a tan bod yr unigolion yma yn medru chwarae a marfer fel rhywun broffesiynol, o bosib mae'r freuddwyd i'w weld yn agosach nag yw e. A mae rhaid bod yn realistig, dydy'r lefel yma ar hyn o bryd, dyw Gemma Granger ddim yn edrych ar chwaraewydd yn yr adran yma ar hyn o bryd, oherwydd yn dechnegol ac yn gorfforol, dydy'r chwaraewydd yma ddim ar y lefel sydd angen. Mae'n ei gwella, heb os yn goni bai a pob blwyddyn mae'r safon, mae'r lefel chwarae yn cynyddu, mae'r safon technegol yn cynyddu, ond mae'n cymryd sbel. A fi'n credu mae angen gwella'r gwaelod y pyramid hefyd i cael fwy o chwaraewyr yn chwarae, fel bod fwy o dyfnder, mae fwy wedyn o cystadleuaeth. I'r carfan i'n edrych ar y meinc fan hyn, mae llwyth o chwaraewyr ifanc dod trwyddo sy'n wych i weld, ond na, dyn ni ddim cweit fyna eto, sy'n credu fyddwn ni am spel bach eto, ond y nod yw gobeithio yn y dyfodol. Camgymeriad amddiffynol, ond Dave a Sycli yn methu gwneud y mwyaf o'r camgymeriad hwnnw. Isha Pow yn methu ffeniad. Sycli yno, yn trio codi'r bel dros y golwr, ond ddim yn dal i ergyd fel sydd wedi bod isio. A tyma be, mae Pow ofn nawr edrych dros ei ysgwydd, mae'n gwybod yn iawn beth sy'n dod. Y bel yn cael ei chyflwyno i Sycli noeth eto, ond oedd hi ar ben ei hun braidd sona. Ond Mae Abertawe, dyn nhw ddim yn edrych yn gyfforddus o gwbl yn amddiffynol. Na, maen nhw'n fregus, fi'n gytuno'n llwyr. Mae Sycli, mae'n eitha bresennol, mae'n gwneud ei hun yn y gwi fel bod hi'n bresennol. A mae Pow yn gwybod hynny, a mae ofn wneud camgymeriad. Mae hi a Jess Williams yn amffodus, ddim wedi darllen y chwarae yn ddigon da pnawn yma, i sicrhau bod y bel yn cael ei chlirio yn ddigonol gan amddiffynwyr Abertawe. Rosie Hughes, fel ar ni sôn, yn absennol pnawn wrth gwrs, a mae Eva Sycli yn gwybod lle mae'r rhwyd hefyd. Wrth i ergyd o bell, lanio ar dop rhwyd, gol Clay Skinner, ond y golwr yn gwybod yn union lle oedd yr ergyd yn mynd. Dyma talent, chwaraewr ifanc iawn, a fi'n edrych ymlaen i gweld datblygiad hi yn ystod y tymor yma, yn chwarae lan yn y gyngrair yma nawr yn erbyn y goreion, ond hefyd y ffaith bod hi nawr yn semi-pro, yn gallu just canolbwyntio bach fwy ar ymarfer hi, a fi'n credu oedd yr ergyd yna, actually, bach yn agosach i'r gol, nag oedd Clay Skinner, actually, yn sylweddoli. Lily Jones, darodd yr ergyd, prif greiwr Adran y gogledd tymor dwytha. Yn llawer yn honna, nag oedd? Mae yn gecrydd i Abertawe. Sa eisiau barnu'r dyfarnod, ond mae bach yn anghyson. Ond ti'n mynd i anyway. Wel na, mae yn anghyson, na fe bys ni'n dweud, a bys ni yn ei glistau. Yn dweud fe. Dwi ddim eisiau barnu'r dyfarnwr na Cath Morgan, efo'i llygad i yn deud rhywbeth hollol wahanol i hynny. Na i biafio, mae'n blingyn. Na, cer amdani, ni'n joio. Mae'n rôl anodd, fi wedi gwneud, a fi siŵr bod ti wedi gwneud y cwbl o weithiau hefyd. O ran just dyfarnu lefel ysgol. A mae'n anodd i cadw lan, ond dyna pan mae'r llymanwyr fan hyn, a ni yn disgwyl, ni'n sôn am y gyngrair gorau yng Nghymru i'r ferched yma, so ni'n disgwyl y safon gorau o ran y tîm dyfarnu hefyd. Paid a phoeni Cath, dwi'n meddwl bod Mr Kenny yn dy glwad i trwy'r teclyn as gyda fyny glist. Hosford yn y cylch canol. Gorfod trio gwthio ymlaen i hun, yn am lot o gymorth ddi yna. Wrecsam yn dwi'n y bel, Cara Jones. Ni ffasi yn cyflwyno, y meddiant yn ôl i'r elyrch. Jess Williams, yn ystyried ei opsiynau.
Pinder ar y llinell hannar yn troi. Mae Bale yn taro. Mr Kenny y dyfarnwr trona. A fe ni'n golygu. Bydd y meddiant yn cael ei gyflwyno nôl i'r ymwelwyr. Ni'n dynesu at hanner awr wedi mynd yn Stadiwm Swansea.com. Yr ymwelwyr sydd ar y blaen, fel ydych chi'n gallu gweld ar y sgrin. Gol Cara Jones yn erbyn llif y chwarae ar ôl ryw 10 munud. Cyfle Abertawe dorri rwan. Hosford yn codi'r Bale ymlaen. Ond dwi'n meddwl oedd Pinder yn camsefyll beth bynnag. O'n i'n meddwl bod i efo. Oedd dim angen iddi dechrau redeg mor gynnar. Oedd gyda hi cymaint o le i redeg mewn i, just dal o redeg. Oedd redeg ar draws cyn redeg ymlaen. So just bach am yn Edgar. Diffyg am yn Edgar, sori, i gael drwyddo. Sycli. Tackle gry gan Alicia Poe. Hosford. Dosbarth i mewn. Y Bale yn dod nôl at Hosford ar yr ail gynnig. Katie Hosford tuag at y gwrs Cosby. 2 grys coch o'i chwmpas i. Hosford yn mynd i lawr. Ond kick goal fydd i. Na, dwi'n meddwl bod Katie Hosford yn gwybod hynny. Ie. Mae rhaid dweud am ddiffynwyr Doran fan'na wneud yn dda iawn. Jyst i roi bwysau fan'na ac oedd dim ffordd yn y byd oedd hwnna yn gico'r smotyn a Hosford yn gwybod yn iawn bod i di falle cam reoli'r Bale a chwarae teg i Wrecsam. Mae gweld y dablygiad hi di bod yn arbennig o Lucia Duran y tymor yma ac yn barod o fewn y hanner awr agoriadol. Mae hi di bod yn allweddol i bopeth yn amddiffynol i Wrecsam. Jyst y ffordd i'n darllen y chwarae i ddod o draws fan'na. Rhywun peth fan hyn, jyst darllen y chwarae i canu allan. Nath hi cyfro a pellter rhwng hi a Sharp yn berffaith gyda'r gwrthymsodiad. Lucia Duran oedd yn chwarae yn yr ail haen i Landudno tymor dwytha. Wedi cynrychioli Cymru o dan 17 a mae wedi dechrau pob gêm gyngrair tymor yma ers iddi ymuno efo Wrecsam dros yr ha. A mae hi a'r capten Alan, maen nhw wedi gwneud partneriaeth rili dda. So wnaethon ni gweld nhw tymor diwetha, nhw jyst yn amddiffynol yn edrych bach yn bregus. Yn amlwg maen nhw dal yn mynd i ildio cyfleoedd, ond maen nhw wedi edrych gymaint fwy sefydlog tymor yma gyda'r partneriaeth yna. I credu Abertawe. Williams yn ei chymryd i. Cyfle dal yno! Ond oedd hi ddim yn ergyd lan gan Niamh Jenkins. Jenkins yn trio taro Bale wrth iddi droi. Ond hawdd i'r golwr. Abertawe yn ennill y Bale gyntaf, ond mae rhaid wneud yn well fan'na'n dechnegol, mae rhaid sicrhau, i chi o flaen y gol, mae'r ergyd yna yn mynd am i fyny mwy neu lai, felly dyw hynny ddim yn mynd i effeithio ar Del Morgan. Y reswm pam, os ni'n edrych ar eto, so i'n gweld bod hi'n pwysau nôl, ond mae'n trio jyst taro fe mor galed mae'n gallu yn lle jyst cywirder. Hosford, efo rhywun o le, croesi'n isal, ar ergyd! Yn cael ei droi dros y bar troma gan Delyth Morgan Pinder efo'r ymdrech troma. Ymdrech do, a mae Stacey John Davies a Chloe Chivers ar y post yn pella bach yn grac bod e ddim just yn Bale wedi osod yn ôl ar gyfer Stacey John Davies fan'na, ond fel blaenwr, fi'n deall hynny bod i eisiau ergyd ar y gol ei hunan. Cic gornel, gynta'r gêm. Chloe Chivers yn rhoi'r arwydd. Ag eto. Ag am y trydydd dro. Cyn cymanu'r Bale i mewn tuag at y gwrs bach. Wrecsam yn clirio. Os na gyfle rwan i Wrecsam dorri. Lightfoot a rithyr lawr y canol. Yn rhedag syth mewn i Alicia Poe. A dyna'r gwahaniaeth mae Wrecsam yn medru sicrhau bod nhw'n amddiffyn y peli yna, clirio'r llinellau a medru trio creu gwrthymysodiad, chwarae teg iddyn nhw. Pwy oedd gyntaf i'r peniad o'r cornel eto? Duran. Fel wedi mae wedi bod yng nghanol popeth dda'n amddiffynol i Wrecsam pnawn yma. Cleiriad Richard. Dal ar dir y byw. Bale yn disgyn yn y pen draw i Poe. Poe efo'r bas sgwar. Bale ymlaen rwan at Stacey John Davies. Davies yn dwngsio'n i blaen. Ond ddim y bas orau ganddi hi ar ôl gwneud gwaith da i ddechrau fwy.
Be sy'n allweddol fanna yw bod Stacey John Davies nawr yn gorfod dod i wylio am y bêl. Mae nawr wedi falle gostwng bach yn ddyfnach oherwydd dwi ddim yn cael digon o'r bêl a mae'n dod i ffeindio fe, felly mae hynny'n arwydd bod Wrecsam yn neud swydd dda iawn i fod yn deg o stopio'r elfen yna ati hi. Mae'n hawdd iawn i ni gweud fan hyn, ni ddim yn chwarae, ni'n gweld ond mae pob un o'r chwaraewyr gyda gymaint fwy amser ar y bêl. Na, maen nhw'n meddwl sydd gyda nhw a maen nhw'n rithro gyda popeth sydd hyd yn oed y pas yna, oedd hi jyst yn gorfodi'r chwarae. Lle jyst bach o bwyll a jyst ffeindio'r chwaraewyr. Mae Donwen arall yn dod yn ei blaen tuag at gwrs cosbi Wrecsam, ond dim ond tafliad fydd i'r tîm cartra unwaith eto. Fel yn ôl at Finch, allan ar yr asgell, tacl dda. Os yna gyfle i Wrecsam dorri, na, dim efo'r bas yna. Mwy o bêl-droed i chi, yr rhaglen wythnosol arferol, uchafbwyntiau'r penwythnos nos fori, am 10 o gloch ar S4C, ac unwaith eto am 16 nos Fawrth cyn y gêm fawr rhwng Cymru a Thwrci. I weld uchelbwyntiau'r gêm yma, a holl gema y Cymru Premier penwythnos yma. Mwyafrif o'r gema hynny'n cael ei chwarae pnawn wrth gwrs, oherwydd oedd Cymru yn chwarae pnawn ddoen amser ni yn erbyn Armenia. Hosford, nôl yn ei hanner ei hun. Williams, tad o bel allan. Symlaen, yn canfod Hosford. Mae'n bas ora gan gapten Abertawe. Unwaith eto, y bêl yn cael ei rhoi'n syth yn ôl i'r tîm cartra, ergyd o bell! Unwaith eto, doedd ddim yn wirion o bell. Ac wrth gwrs, Chloe Chivers driodd yr uchelgeisiol. Fi'n credu bod e'n compliment mawr i Wrecsam o'r ffaith bod Abertawe yn ergydio mor bell yn gyson. Yn amlwg ni'n gwybod bod Chivers yn mynd i wneud yn os mae'n cael bach o le. Ond ni'n actually yn dilyn cefn o'r chwith Phoebe Davies fel oedd y symudiad yna'n digwydd achos mae hi gyda'r tasg anodd o mynd lan yn erbyn cyflymder Stacey John Davies. A jyst y ffordd nath i cael nôl mewn i siap hi, jyst mor disgybliedig, cael y pellter yn gywir. Fi gwybod oedd y pas falle o'n nhw'n trio edrych am hi ddim o'r gore, ond oherwydd bod hi wedi rhoi hun yn y sefyllfa yna, jyst mor disgybliedig mewn siap hi. Fel ydych chi'n gweld ar y sgrin yma yna, 12 ymdrech yn erbyn tair i'r tîm cartra. Abertawe sydd wedi cael y rhan fwyaf o'r meddiant, y rhan fwyaf o'r tiriogaeth, y rhan fwyaf o'r cyfleon. Trosedd yn cael ei roi yn erbyn Katie Osford, fel ydych chi'n gallu gweld o'r ail chwarae. Ni'n gath capten Abertawe i throed at y bêl. Allen ni plis cael camera lan fan hyn ar Cath Morgan yn ail hanner. Stŵr arall i dyfarnwr yna. Digon o'r gloniant ar y cae, ond mae gwylio hi fan hyn yn... Mae angen raglen arbenigol. Dyna hi yn brathu thafod wrth i'r genedl i gweld si. Dwi'n broffesiynol. Swn i'n meiddio awgrymu fel arall, Gath. Pritchard efo'r tafliad. Bêl disgyn i sicli. Ar y braidd yn fler gan y ddau dîm. Pinder ar draws y cae. I lwybr Stacey John Davies mewn erwa le yn y cwrs cosbi. Davies efo'r croesiad. Pinder yn gadael bêl fynd a Hosford ddim cweit yn gallu cael yr ergyd i mewn. Fe lithrodd Katie Hosford ar yr eiliad ynghyfennol. Ydi hangfa i Wrecsam. O'na lawio fan'na oedd mi o'na. Blair braidd gan Alicia Poe. T'mod be, mae rhaid canmol unwaith eto am ddiffyn Wrecsam. T'mod, Stacey John Davies, i fi fan'na, oedd hi'n codi ei ffen. Doedd neb yn helpu hi. Mae angen iddi jyst parhau o bosib i fynd tuag at y gol yn hytrach na stopio a dod am yn ôl. Ond ar hyn o bryd, bod Abertawe yn creu cyfleoedd, dyn nhw ddim yn agos i creu cyfle da i sgorio. Na, jyst diffyg safon. Pritchard yn neud yn dda wedyn. Yn gofio fi wedi sôn am i lot yn barod, ond achos bod hi'n syrenu fi, Adran yn dod ar draws. Fel welon ni, rai munudau nôl. Abertawe wedi cael digon ymdrechion. Mae yna gyfle
arall iddyn nhw fan hyn. Bale ddim yn canfod Pinder. Cyfle arall i Stacey John Davies groesi serch hynny. Sa'n cweit yn canfod Pinder. Ac oedd hi ar un o amddiffynwyr Wrecsam ath hwnna yn ôl i ddwylo Delyth Morgan. Ond maen nhw'n cael cyfle ar ôl cyfle a ddim yn gwneud yn fawr o'r cyfleon hynny ar hyn o bryd. Sori, Mae. Pinder fan'na, mae rhaid iddi wneud yn well fan'na, mae rhaid dweud, ti'n modd, cyfle eiraidd gyda di sgorio, a mae safle corffi yn hollol anghywir. Suckley i basi yn fler. Dyfarnwr yn dod â gêm i ben am eiliad. Oedd yna wirioneddol cyfle i Wrecsam fan'na, oedd e 4 yn erbyn 3. So Suckley jyst i edrych allan i'r chwith yn lle'r dde, oedd Lightfoot. Wel, os bys ni wedi bod yn safle, bys ni wedi bod yn gweiddi nôl, pam ti ddim yn rhoi'r bel i fi yn gynharach. Ond fel wedyn ni, oedd e wastad yn mynd i bod yn gêm cyffrous, digon o gyfleoedd. Un o'r cyfleoedd, welwn ni. Eiliadau nôl i Abertawe. Mae rhaid bod chi'n chreu rhaid da i wneud flic fan'na yn y cwrt 6. Fel ti fe? Wel, mae'n un cefnwr 10, wel. Ni jyst yn barnu'r ymysodwyr. Ei, fo'n dig, bys ni wedi methu'r bel probably os o'n ni'n trio. Na, falle, jyst angen bach fwy o pwyll eto. Hyd o fewn y peli olaf, ond o fewn rediadau hefyd i Abertawe, un yn sicrhau bod nhw'n gwneud y postyn gyntaf, bod llall yn gwneud y postyn bellach, sori. Alicia Pow, nhw wedi cael triniaeth i Abertawe. Nôl ar y cae rwan. Gib dau y tîm cartra heb gael y pnawn mwyaf cyfforddus sydd yma. Mae'n weld yn symud y fwy hyblyg rwan. Ddim y croesiad gorau gan Pinder. Rhwystredig braidd. Chris Church. Yn amlwg ddim yn hapus efo hwnna. Wel na, mae disgwyl well saf, mae rhaid dweud, mae angen pwyllo, mae angen rhoi troed ar y bel, a mae angen edrych i fyny a ffeindio Chris Gwyn. Tymod, y broblem yw, mae pawb yn gweithio'n galed i gyrraedd y manau ymysodol yma, a wedyn maen nhw just yn gwneud camgymeriad just elfennol, dechnegol, gwael, a mae rhaid gwella hyn os ydyn nhw eisiau dod nôl i'r gêm yma, oherwydd y gwir yw, mae Wrecsam yn digon gyfforddus ar hyn o bryd. Dydys Abertawe ddim yn rhoi unrhyw broblemau ar hyn o bryd i Wrecsam yn amddiffynol. Ie, gweitha. Yr holl beddiant o chyfleoedd mae Abertawe wedi gael. Dim ond rhywun neu ddau ar y bediad yn Delyth Morgan wedi gorau wneud yn yr hanner cyntaf yma. Hyrfiad cry ond teg gan Niamh Jenkins yma. Yn tafliad i Abertawe fydd hi. Finch yn edrych yn rhwystredig yn oedd eto. Chivers yn cael tafliad. Lwcus yn cael hynny efallai. Ond dwi'n defnyddio'r gair rhwystredig, rydw i'n dweud dair yn y munudau dwytha. Na ni'n hyd wedi cael hanner amser eto, ond mae Abertawe yn edrych yn rhwystredig yn dydi. Maen nhw gorfodi gymaint o chwarae. Fi credu achos yn amlwg maen nhw'n mynd i'n gol lawr. Maen nhw o flaen torf nhw. Torf i hun, torf fawr. Finch efo croesio droma. Wrecsam yn delio efo'r bygythiad yn hawdd. Ie, syniad da, ond oedd angen lot fwy o gyflymder ar y bel yna i fewn, a oedd e'n rhy araf, a felly mae'n eitha hawdd i amddiffynwyr delio gyda hynny. Chivers. Fel croesio nath mynd i'n codi ffen droma. Mae gen i oedd eto. Safle ddawol yn dod i ddim. Ia, hynny falle jyst enghraifft perffaith olaf o jyst falle diffyg safon yna. Mae fwy o amser gyda'r chwaraewyr. Jyst angen fwy o pwyll, jyst cymryd cyffyrddiad. Hyd yn oed os mae'r opsiwn o ergydio neu pasio yn mynd, o jyst sicrhau meddiant o'r pêl te, a jyst ailgylchu'r pêl. Cadw chwarae, cadw roi Wrecsam o dan bwysau. Lake. O'r bas dreiddgar at Hosford. Croesiad Hosford, teg at Pinder. Ond yn nwylo Delyth Morgan laniodd y bel. Ie, dyna llawer gwell, pêl cyflym cywir mewn i'r cwrt 6 fan'na gan Hosford, ond Pinder methu ffeindio unrhyw gysylltiad ar y bêl. Ni mewn i funud ola yr hanner cynta. Wrecsam
am unwaith yn dod yn ei blaen na. Sgoriwr i gol nhw. Cara Jones efo'r gic gobeithiol ymlaen. A fe a llyngodd Gles Skinner y bel tro cynta. Ond yn lwcus iddi hi. Gath i ail gyfla i syrthio ar y bel, cael ei gafal ni. I fod yn deg, fi'n credu, oedd hi wedi trio neidio yn uchel na gyddi, a wedyn oedd y bounce o bel o bosib wedi twyllo hi, ond mae Gles Skinner yn berson, yn bêl-droedwyr dda iawn, mae'n gyfforddus iawn gyda'i bêl wrth eithraid hefyd, a mae'n tarafedig yn ystod y dydd. Dyna di swyddi o ddydd i ddydd. Fel na chi'n gweld, 2 munud fi na i ychwanegu ar ddiwedd y cyfnod cyntaf yma. Mae'r bel, fel mae wedi bod mor aml yn ystod y 45 munud cyntaf, yn ddofn yn hanner Wrecsam. Ond hynny, yr ymwelwyr sydd dal ar y blaen, gol i ddim, wrth i ni agosau at yr hanner. Hosford, creu lled i hun. Ergyd uchelgeisiol o bell, hawdd i Delyth Morgan. Wel, mae'n hynny wastraffus, tymod, o Stacey John Davis yn galw am y bel allan ar yr ochr dde, a tymod, mae'r gerddi o fanna, just, tymod, fel yr arfer, neu fe ddim, tymod, helpu. Gair yna unwaith eto, rhwystredigaeth. Mae fi Wrecsam wrth i bod yn gweld hynny. Os na amser am un cyfle arall cyn yr hanner. Morgan, allan o'i chwrs Cosby. Yn llwyddo i glirio, ond wedyn gath i tharo'n hwyr gan Pinder. Cic rydd i angen i ddeud y gwir, yn cael ei rhoi i ffwrdd am hwnna. Am llawer yn unwaith eto. T'mo be, mae'r dyfanwyr yma just yn amddiffyn y gôl-geidwad fanna. Nath Del Morgan wneud camgymeriad dechnegol, a mae Robin Pinder yn cael ei gosbi am hynny, a mae hynny yn anghywir yn fy marn i. Ie, doedd hi ddim yr hyrddiad caleta da ni wedi weld ar gael pêl-droed erioed. Ond mi ath Delyth Morgan i lawr, a mi ath y penderfyniad i ffordd hi. Cic i'r lawr y cae. Os na amser i Wrecsam efalla ymosod. Ni wedi chwarae y 2 funud sy'n ychwanegu ar ddiwedd y 45. Mr Kenny dyfarnwr wedi edrych ar ei oriawr. Chwarae mynd ymlaen am rwan. Ac wrth gwrs, fel dwi'n deud hynny, mae'r hanner cyntaf yn dod i ben. Ac gweitha, holl feddiant a thiriogaeth a chyfleoedd y tîm cartra. Un gol sydd wedi bod yni, a Wrecsam sydd wedi cael honno. Y sgôr ar yr hanner, Abertawe dim, Wrecsam 1.
Croeso nôl ato ni a chroeso I Abertawe. Wrecsam yn camu'r cae yma am y tro cynta, yn y gyngrair yma am y tro cynta. Ac eto ar y blaen fan hyn, Abertawe sydd wedi rheoli, nhw sydd wedi cael y meddiant, nhw sydd wedi cael y cyfleoedd, un cyfle chi angen weithiau, a mae Wrecsam yn profi hynny fan hyn heno ar yr egwyl ar y blaen o gol I ddim. Tipyn o hanner cynta ni wedi cael fan hyn. I'ch atgoffa chi, dechreuodd y tymor gyda'r ddau dîm yma, yn cael gêm gyfartal 3 gol yr un. Mae'n gêm wahanol iawn, ond eto, mae gymaint yn digwydd allan o Gwenan. Ie, mae'r un mor gyffrous, mae'n ei gweud. Mae'r un mor tanllid, mae'r ddau set o chreuwyr yn rhoi tacos nerthol mewn. Ond jyst diffyg safon bys ni'n gweud, nhw wedi gyda trydydd ymwysodol gan Abertawe, maen nhw jyst gorfodi'r pas dim angen, mae fwy o amser gyda nhw, a jyst diffyg cywirdeb y safon o flaen y gol yn sicr. Ie, maen nhw wedi cael sawl cyfle cyn ac ar ôl I Wrecsam sgorio. Ni'n mynd I ddechrau gyda gol Wrecsam, achos dyna sy'n digwydd, faint mor aml ni'n gweld hyn mewn gêm y pêl-droed. Ia, camgymeriad amddiffynol. Unwaith eto gan Abertawe, mae wedi bod yn anffodus yn patrwm o tymor nhw hyd hyn. A chwarae teg I blaenwyr, fel ni'n gweud yn y sylwebaeth, un o'r prif rol chi fel blaenwyr, a ni'n gweld Carl Jones yn neud yna, yw I ddilyn mewn pan mae yna ergyd, I sniffio allan cyfle, falle am y Paul Mullin neu mae Romsey ddim yn gwneud ei hun. A nath i'n arbennig o dda, achos ti byth yn gwybod os mae gwiriad yn mynd I bod neu yr arbediad yn redeg mewn pathio, ond chwarae teg nath nhw camu lan, so un pêl uniongyrchol o ran safbwynt amddiffynol Abertawe yn wael iawn I eilio yn amddiffynol, ond oedd Wrecsam wedi gwasgu lan wedyn pawb yn rhoi pwysau ymlaen, a nhw'n afforsio'r camgymeriad fel I gweud. A fel ti ni sôn yn sylwebeth hefyd, Sean Jenkins di gadael yn yr haf, ac ebyr rhaid ddim yn ymwybodol, di cael cyfle I fynd i'r gyngrair yn Lloegr. Maen nhw'n gweld eisiau hefyd, ond maen nhw'n chwaraewyr newydd dyn nhw mewn ma, maen nhw'n edrych eitha cryf, ond mae'r gol na, dyn nhw'n methu cael y gol na o gwbl. Ie, mae Jess Williams yn digon profiadol, ond Sean Jenkins just yn rhoi bach fwy o hyder fi'n credu, oedd gyda hi pwyll yn sicr, a sgorio goliau hefyd, bys ni wedi cymryd rhai'r cyfleoedd nhw wedi cael. Mae chwarae teg I ni, a dyna beth yw un o'r prif resymau dros y gyngrair, yw trio adeiladu bach o system I nhw camu ymlaen wedyn I lefelau uwch, ond mae angen i'r chwaraewyr ymwysodol sy'n yn sicr o safon well na be maen nhw'n dangos ar hyn o bryd mae angen camu ymlaen. Ond diddorol beth ti'n gweud am pam chi yn cael y cyfleoedd, ond chi yn sydyn yn colli, be mae fe'n neud I chi fel chwaraewr, ni'n gweld nhw'n methu, yn rhithro, yn edrych yn nerfus? Nerfus yw'r gair fi'n credu. Wedyn pan ti'n chwarae, maen nhw'n arfer chwarae gatre, ond dim o flaen tor fel hwn, dim yn y Swansea.com, y stadiwm yma. So fi'n credu maen nhw jyst yn teimlo, mae'n edrych fel cyfeith, maen nhw'n teimlo bach fwy o bwysau, a ti'n snatcho at cyfleoedd wedyn, achos ti'n riffro I gael i'r bêl gyntaf, yn lle jyst cymryd bach o pwyll, ymlacio, falle hyn o'r cymryd cyffyrddiad, mae gyda nhw digon amser I cymryd cyffyrddiad. Gynnu weld y cyfleoedd, dyna un o'r rhai sy'n mynd mewn, dos bosib. O ie, wel, Stacey John Davies yw'r un, mae cyflym dy'r hyd yn ôl, a wedyn ni'n gweld fan hyn Hosford. Fi'n credu mae Pritchard jyst yn neud digon fan hyn, ond jyst angen cael y peniad nôl ar draws y gol, a jyst rhoi yn nôl mewn safle, a wedyn mynd fan hyn jyst... Ie, fi ddim yn siŵr gyda'r un yna, jyst ddim yn darllen y hediad, mae hwnna'n sicr yn un ble mae ddim yn darllen y hediad, ddim yn cael peniad, a wedyn chwarae teg I Wrecsam, maen nhw'n taflu cyrff nhw, mae rhaid gweud yna, mae'r ffordd maen nhw wedi amddiffyn, fel mae bywyd yn nhw'n dibynnu arno fe, ond hwnna yw'r pas, mae'r pas lletraws yna I John Davies, cyffyrddiad campus I gael allan o'r awyr, mae'n gwneud I sgil yn edrych yn hawdd, ond I fi wedyn just defnyddio'r mae'r tîr yma, mae fe'n wlyb iawn, so defnyddio'r arwynebedd wlyb a gyflym yna I wneud I Del Morgan gweithio. Neve Jenkins yn pwyso nôl eto, fel ni'n gweud, just bach o pwyll, mae'n rithro'r ergyd. Oedd hwn yn un dda actually gan Pinder, fi'n gwybod oedd Kath yn dweud I falle roi'r pêl yn ôl I John Davies, ond oedd fi'n credu Phoebe Davies wedi darllen hwnna, so nath I dda troi'n gyflym, eto wedyn, jyst y pwyll yna, pasio'r bêl mewn I rwyd. Oedd dim angen mynd am y pŵer, a jyst cadw ar y llawr ble mae'r arwynebedd yna'n rili anodd I Del Morgan cael lawr yn gyflym. Yn ddiddorol o ran Wrecsam hefyd, dyn nhw ddim yn ildio llawer tymor yma. Tair yn y gêm gyntaf, mynd I ildio tair yn ebyn Caerdydd, ond yn y gêm eraill, mae'n anodd mynd trwyddo nhw, ni'n gweld pam. Ie, maen nhw'n trio cadw yn weddol cil a gorfodi Abertawe I mynd lawr yr ysgellau, a mae Abertawe gyda digon o talent I ffeindio'r ysgellau yna. Fi yn teimlo fel bod presynodau, o diffyg presynodau, efo captain heddiw Cerin Allen, mae hwnna wedi cael bach o effaith. Ond mae Adran yn y canol wedi bod yn wefreiddiol I fi. Mae wedi bod pob man, mae'n darllen y chwarae, mae'n camu allan, mae'n cyfro mewn tu nôl, mae'n blocio. Mae hi wedi bod yn wych hyd hyn, a chi'n gallu gweld
hi'n un o'r resymau pam maen nhw wedi bod yn well fel mae'r tymor wedi mynd ymlaen, achos mae hi wedi setlo mewn i'r gyngor yma wedi camu lan o chwarae Llandindo tymor diwetha. Wel, sy'n dau chreu hwnna, Duran, hen joc. Dim ond i bobl hen fel fi sy'n deall hwnna. Reit, mae'n wych gweld gymaint o gefnogaeth yma. Mae un cefnograig ifanc iawn, arbennig iawn, gyda Abertawe hefyd. Wnaeth Nicky John esbonio mwy i ni. Diolch Dylan. Ie, mae gennau rhywun sydd fan hyn sydd yn superfans o fri i'r Swans ar y bala. Sydd wyt ti? Ti wedi cael diwrnod bach arbennig iawn heddi yma, do? Ydw. Do, a ti wedi cael profiad arbennig. Ti'n gallu deud wrthai, be ges ti'n neud pnawn yma? Rwy'n wedi gallu fynd mas gyda'r chwaraeon a pryd cyn wedi gwybod yn y masgot, ond maen nhw wedi dod i tŷ fi i weld fi. Maen nhw wedi dod i tŷ chdi i weld ti? Wel, tro rownd i fi gael gweld cam dy gryf. Katie Hosford ar y cam fan'na, tro na rownd i ni cael gweld ti. So nath Katie ddod i dy dyd i gyfarfod ti. Be nath i ddeud? Be nath i siarad efo ti amdano fo? Mae'n gweud, dyma yn bag hwdi, a wedyn ti'n y masgot. Waw, oedd hynna'n sioc? Ie. Oedd. A be oedd ymateb Dad? Dad, I'm going to bring you in for a second here. How special is this? I mean, to have Katie Hosford come to the house as well. What do you think it is about this team that's captured her imagination? It's something for Arabelle to look up to. Like, she enjoys football, and to have a team now that does for the community as well is something to look forward to, and it shows that girls football can progress into a career as well. Yeah, I know you were able to get down here early today. You came onto the side of the pitch and watched the girls warm up and everything. Ac Arabella, ges ti gerdded y tîm allan heddiw yma, do? Sut brofiad oedd hynny? Dwi'n mynd i fod hwyl rhywbeth. Oedda ti'n nerfus o gwbl? Ie. Oedda ti'n chydig bach yn nerfus. A dwi just eisiau tynnu sylw am eiliad i'r Chris arbennig mae sgyn ti fan hyn. Chris newydd tymor yma di hwn ynde, Chris Bink, a mae o i godi ymwybyddiaeth ar gyfer cancer yndydi, a bob un o'r smotiau gwahanol yn dynodi wahanol math o cancer hefyd. Felly, Chris arbennig sy'n cefnogi achos arbennig. Ti'n meddwl gan i gol i'r elyrch yn yr ail hanner Arabella? Ie. Yeah, gobeithio. Very good. Dad, do you share your confidence maybe Katie Hosford to get one in the second half, hopefully? Yeah, I think Katie on stage will score second half, 2-1. Oh, 2-1. Well, listen, it's been great to meet you both. Diolch gymaint Arabella am ddod i rannu dy brofiad hefo ni. Gei di fynd i fwynhau'r ail hanner rwan. Egwyl fer sy'n nesaf gyda ni rwan, ond dewch yn ôl ato ni ar gyfer yr ail hanner rhwng Abertawe a Wrecsam mewn cwpl o funudau.
Croeso nôl ato ni i ddinas Abertawe. Mae'n gyfnod rhyngwladol. Wrth gwrs bod ni mwy o bêl-droed i ddod. Cofiwch ymwneud, mae'r tîm dan un ar hugain yn y wych ar un o bryd. Maen nhw'n cyrraedd ar Denmark fori. Mae'n fyw ar-lein ac ar eich teledu clyfar chi tocyn 6 wedyn nos Fawrth. Chi byth yn gwybod. Ni angen help gan Armenia yng Nghroatia. Ni angen ennill yn erbyn Twrci. Mae unrhyw beth yn bosib. Cadwch y ffydd. Cyfeillion. Fan hyn, mae Wrecsam ar y blaen. Yw Abertawe yn gallu taro nôl. Nôl â ni at ein tîm sylwebu felly. Diolch Dylan. Fel ydych chi'n gweld, y tîm ma nôl allan ar y cae. Yn barod i ddechrau'r ail hanner. Dim newidiadau ar yr egwyl, gan y naill tîm na'r llall. Abertawe yn ei gwyn arferol yn ymosod o'r chwith i'r dde yn yr ail hanner. Mae gol ar ei hôl i. Gol Cara Jones, y gwahaniaeth rhwng y tîmau ar hyn o bryd. Ie, fi'n credu mi fydd Abertawe yn teimlo bach y pwys yna, mae rhaid i fi ddweud, mae rhaid i nhw trio ceisio union i'r sgôr yma yn go gyflym. Neu, tymod, mi fydd Wrecsam yn tyfu mewn hyder ei hunan i drio gipio'r fuddugoliaeth fan hyn yn Abertawe. Diolch Gath. Llais Cath Morgan, gwch chi fanna. I dal i fod yma efo fi yn y pwynt sylwebu. Felly hefyd Gwenan Harris, yn ei gwybod gan ei hun y man. Wrecsam yn trio torri. Yn ildio'r meddiant yn syth yn ôl i Abertawe. Rhywfaint o le rwan i Pinder. Pinder yn troi. Trio ganfod Niamh Jenkins. TJ Dickens yn delio efo'r bygythiad. Yn y sôn hanner cynta. Tro cynta i berched Abertawe. Yn croesiad ar draws. Cyfle fan hyn, reit ar ddechrau ail hanner. Yn unwaith eto. Yn cael ei wastraffu braidd. Yn glir eto. Chivers i mewn i'r cwrs Cosby. Hosford yn disgwyl yn y canol. Yn croesiad yn cael ei rhwystro. Pinder yn brwydro ar bêl yn disgyn. Am eiliad i Hosford yn ungig gornel i Abertawe. Fel a digon bler. Mi fydd yn gyfle rwan i Abertawe ddechrau'r ail hanner yma. Ie, bydden nhw'n sicr yn edrych nawr i cymryd mantes o'r cic gornel yma, tymod. Mae angen jyst gwella ar y bêl, tymod. Fi'n teimlo'n rwystredig dros nhw'n gwylio nhw fan hyn. Chwaraewyr, mae'n un cor o gwmpas y smotyn gwyn wrth i Hosford gymryd y gic. Yn cael ei ffenio ymlaen. Williams. Chwilio am opsiynau. Fel yno at Lake. Croesiad Lake ar y cynnig cynta. Bêl yn cael ei ffenio allan unwaith eto. Hosford rwan. Hosford yn torri tu mewn. Ac yn ergydio! A do honna ddim yn bell o gwbl. Katie Hosford. O'r eiliad dath y bêl ati a nath i ddechrau torri tu mewn. Oedd yn amlwg beth ddim wedi drio wneud. Ia, chi gallu gweld pam taw hi yw prif sgorer nhw tymor yma ac fel arfer Lamford o ran y golion, faint o cyfleoedd mae'n creu hefyd, jyst y ffordd, unwaith mae'n troi mewn a mae'n moyn mynd ar ei throed lle, ti'n gwybod yn union beth mae'n mynd i wneud, oedd hi jyst angen bach fwy o cyfeiriad yn lle bod e'n weddol syth. Ddim y cyffyrddiad gorau gan Amber Lightfoot, unwaith eto Abertawe wedi dwyn y bêl. Pas lac a bêl allan am dafliad. Mae wedi bod yn gêm fler hyd yma Gwenan, ond mae dal yn achlysur yn dydy. O'n i'n ar fi'n deud cyn y cyfle chydig funudau nôl. Tro cynta i di merched Abertawe chwarae yma ers dros 12 mis. Mae o'n gyfle i bobl ifanc i ddod allan a gwylio gêm y merched. Ie, Ie, cyfle arall am eiliad fan hyn, fel ti'n gofyn y cwestiwn a chdi. Ie, yn sicr, a tro be, oedd clywed y cyfeliad yna hanner amser, actually wedi rhoi bach o goosebumps i fi, achos dyna beth mae am, datblygiad y gêm, ni ddim cweit ar y lefel eto, a sy'n credu ni'n mynd i bod am cyfnod hir eto, i ble mae'r dynion, ni ddim yn cymharu, ond mae fe am hwn, tro be ni'n gweld yw ysbrydoli'r merched ifanc. Hosford! Ie, ysbrydoli'r merched ifanc yma, a'r ffaith bod nhw nawr yn gallu gweld modelau rôl, i fi a Cath, doedd dim cyngrair Cymraeg i ni edrych lan, doedd dim modelau rôl gyda ni, o'n i hyn o'n ymwybodol, ac yn sicr oedd neb ar y teledu, oedd yn hawdd i fi cael gafel ar y gwybodaeth yna. So mae fe'n amazing i jyst i gweld y datblygiad yna, mae'r gwaith mae'r Cymdeithas Pêl-droed yn neud, a mae rhaid ni edrych ar y dalun mawr o parhau i ddatblygu'r gêm i sicrhau bod dyfodol
well a fwy o cyfleoedd i'r cenhedloedd nesaf. Ie, wir. Llan y camau bach ydyn nhw, ond mae bob cam yn gwneud gwahaniaeth. Mae werth sôn. Unwaith eto, am y gêm na ar y cae ras nôl ddiwedd mis Mawrth, o hwnna'n dipyn o ddigwyddiad, bron i 10,000 yno. Yn gwylio Wrecsam yn trechu Ceicona. O 2-1. Yn amlwg, dydy tîm Wrecsam ddim yn denu torfeidd yn agos o'r maint yna bob gêm. Ond wrth i Abertawe yn eich Ceicona, mae werth nodi. Mae Wrecsam yn chwarae yr rhan fwyaf o'i gemau cartra tymor yma ar y graig yn Rhos y Medre, ac ar gyfartaled yna dros 500 yn gwylio bob gêm, sydd yn eto yn gam bach ond yn ddatblygiad pwysig. Beth bynnag, nôl i pnawn yma, cic gornel arall i'r tîm cartra. Keith Osford i'w chymryd unwaith eto. Rhoi'r arwydd. Rhymannu'r bel i mewn tuag at y cwrt bach! Bron i Niamh Jenkins gael i ffen at y bel. Ie, chwarae teg. Cic o ansawdd, chwarae teg i Hosford. Chi ffili gofyn am pel well. Abertawe enillydd y bel gyntaf, ond dim digon o gontact, ond nawr mae Abertawe eisiau trio cadw'r meddiant i fyny yn ardal ymysodol y cae. Dyna'n un o man yn wneud ar hyn o bryd. Wedi ennill y bel nôl. Bas yn y pen draw. Cael ei thorri allan gan Lwys Adoran. Ie, mae'n bwysig i Wrecsam sicrhau bod gyda nhw, fi'n gwybod yn amlwg fyna dath Eifi Sacli nôl i helpu am ddiffyn, ond mae angen rhywun, mae angen rhyw fath o outball iddyn nhw, rhyw fath o sylfaen nhw cael mewn i'r gêm a jyst sicrhau methiant neu fydd yn hanner hyd i cisio am ddiffyn o 9 munud ola. Jenkins allan. At Stacey John Davies a troesiad oedd honna. Ond bron i droi mewn i ergyd a chreu problema i Delyth Morgan. O, bys ni'n cysau bod yn golgeidfa yn yr adeg yna, achos pawb meddwl, mae'n un hawdd, mae goleadau arno ti, mae pwysau arno ti, ti'n gwybod bod mae'n rhaid ti dod i nôl e. Ti'n mynd yn soft, Gwen. Ie, falle bod fi henoed yw yna fi credu. I gil ar y cae gan Clare Skinner. Sydd at gris coch ath y bel. Dim byd yn dod o'r cyflofach yna i Wrecsam. Ellie Lake. Katie Hosford yn methu rheoli. Blair unwaith eto. Ie, dyna'r pethau bach, mae rhaid i Abertawe glanhau ar hynny, oherwydd mae Wrecsam yn gyfforddus iawn ar hyn o bryd, a Abertawe sy'n chaso'r gêm yma, a mae rhaid i'r pethau bach fel yna, fel reoli'r bel, codi pen, gwybod yn union ble mae'r bell nesaf yn mynd, angen bod lot fwy cyson. Hosford. Bel, yr ail bel ymlaen, yn hollol ddigyfeiriad. Hannar cyfle arall yn cael ei wastraffu gan y tîm cartra. A maen nhw'n lwcus, ond o'n i'n edrych fyna, o'n i'n edrych ar draws, a o'n i jyst yn meddwl, oedd Katie Sharp, os oedd hi jyst i cadw ble oedd hi, bys yr ddwy chwarae'r Abertawe wedi bod yn cam sefyll y beth, ond falle jyst bach o panic station, wedi cael nôl mewn i safle. Ond eto jyst y pas olaf hwnna, jyst cymryd pwyll, falle hyn o un cyffyrddiad bach arall i creu gwagwedd. Cyffyrddiad tua'r at Stacey John Davies. Stacey John Davies yn codi ffen! Ond yr ergyd braidd yn wyllt. Oedd ganddi hen ddigon amser, falle bod gen i ormod amser. O, hwnna'n gyfle da, Cath. O, pel ffantastig am pinna fyna, ond oedd siw gymryd o'r led iddi gadw i deithio. Pam oedd angen bwrw bel mor gynnar a hynny? Sym angen, oedd yr ongl yn dyn, oedd hi wedi edrych i fyny a weld, o, mae hynny yn gyfle eiraidd. Beth byswn ni'n gweud fyna fel blaenwr, yn amlwg gyda gymaint le, ond ti moyn cael cyffyrddiad ti yn mynd mewn at y gol. Ble oedd cyffyrddiad i'n syth, a wedyn oedd digon o fel oedd Cath yn dweud, oedd digon o amser gyda hi, actually, cymryd cyffyrddiad bach all, a wneud yr ongl yn bach fwy hawdd iddi hi ei hun. Sieto jyst yn rithro. Lake troma! A mae Ellie Lake wedi dod ar tîm cartra'n gyfartal. Resgofriodd hi 2 blynedd yn ôl yng nghwpan y gynghrair yn erbyn Wrecsam. Ac o'r diwad, eiliad o safon gan y tîm cartra. Yr ergyd o bell ar ei droed chwith gan Ellie Lake.
A Mae Abertawe wedi dod yn gyfartal. T'mod, gyda pob parch, oedd dim hawl iddi i sgorio gol fel yna, o'r pressure yna. Oedd hi'n mynd un man, ond mae angen i Dickens i sicr i mynd yn lot fwy o gosach at i roi bach fwy o pwysau arni. Eli Lake, fi'n credu, jyst yn meddwl, wel, na'i mentro a gweld beth sy'n digwydd. A yn y diwedd, mae wedi sgorio gol i unioni 1-1 yn y gêm am Mae Abertawe. Ie, sori Mae, o'n i'n siarad dros y ti am hanner yna, achos o'n i'n jyst ddim yn disgwyl i'r cefn o'r dde, i redeg ar draws y cae, cael y gwagle yna. Ond beth o'n i'n sôn am yn y hanner gyntaf a hyn o'r hanner amser, oedd defnyddio'r cyflymder oddi ar yr arwynebedd, cadw'r pel yn isel i wneud yn anodd i'r gol geidwad. A fydd Del Morgan yn siomedig iawn gyda hynna, mae rai fi gweud. Mae hi'n gol geidrag sydd yn gallu arbed rhaid 99 gwaith allan o cant fi fydd hi, ond mae rhaid ti jyst roi y gol geidro o dan pwysau, roi ar targed, ddim fel John Davies, ddim fel Hosford, ddim y Pinder wedi bod yn neud dros y bar, cadw e'n isel fel nath hi, a ti byth yn gwybod, fel ni newydd gweld. Ie wir, Eli Lake yn rhoi i ffen dros y bel, cadw'r bel yn isel, a fe grymanodd y bel i ffwr oddi wrth Delyth Morgan wrth iddi adlamu oddi ar y tir, a fydd Eli Lake wrth i bod ar ôl iddi weld cardyn coch yn y gêm gyfatebol i fyny ar y graig yn rhos y medre dechrau tymor. Ac yn sydyn, mae'r holl naws ac awyrgylch amgylch y stadiwm wedi newid. Dipyn mwy o sŵn yma rwan. Ie, yn sicr, a dyma be mae'r bobl eisiau gweld. Mae teuluodd ifanc yma, lot o blant bach, merched a bechgyn yn cael ei ysbrydoli gan y merched yma ar y cae, felly mae dyn nhw rhywbeth i gweiddi amdano nawr. Hosford. Teg at y llinell gwsg, yn llwyddo cael y croesiad i mewn. Doran yn clirio. Bel yn ôl at Hosford. Mae ddim yn cam sefyll, ond yn amlwg oedd hi'n meddwl i bod hi. So'r capten Abertawe adael y bel redag. Wrecsam yn clirio rwan. Y gêm na, ddechrau tymor ar y graig, wel fe ddath hi'n fyw yn yr ail hanner, yn hwyr yn yr ail hanner. Golia, di-ri yn y chwarter ola. A'r cardyn coch na. Ni weld beth ddigwyddith ar ôl y gol yna i Abertawe ar ddechrau'r ail hanner. Bas sy'n cweit yn canfod ni Jenkins tro yma. Fel chwaraeiraig, hefyd pan ti'n mewn sefyllfa yna, yn wedi pan mae'r pwysau arno ti. Ti'n gwybod taw ti yw'r tîm sy'n chwarae adre, falle disgwyliadau. Pan ti ddim yn sgorio, chi'n gwastraffu cyfleoedd, mae'r elfen o panic yna'n dechrau dod mewn. Chi'n dechrau panic am popeth, hyd yn oed yn gynnar mewn i ail hanner. So unwaith chi'n cael bach o ryddhad gyda'r gol, chi'n jyst yn ymlacio bach fwy, a mi'n siŵr nawn ni gweld yna gyda Abertawe. Wel, falle fi wedi roi'r cwrs am nhw. Pinder yn llithro mewn i adfer y meddiant. Hosford. Ergyd hi'n cael ei rhwystro. Ar ochr y cwrt Cosby. Chivers sy'n gallu ergydio bell! Ergyd hi'n taro'r postyn! A di hwnna ddim yn cyfri. Nath Unman, y dyfarnwr cynorthwyol ymlaen i fyny. Di Abertawe heb sylweddoli hynny eto. Now Lucy Pinder yn meddwl i bod hi wedi dod ag Abertawe yn gyfartal. Robin Pinder yn hytrach. Yn ei weld o'n o'r ail chwarae. Oedd hi'n cam sefyll? Oedd. Jyst gall gweld yn y canol fyna. A o'n i yn meddwl yn reiddo, o'n i ddim cweit yn sicr. So fel o'n i'n gweud, ymlacio bach fwy, jyst cymryd y cyffyrddiad yna arbediad campus chwarae teg gan Del Morgan i gwthio ar y postyn. A dim byd waith, cos fi wedi bod yn y sefyllfa yma ble ti'n redeg off yn dathlu. Fi hyd yn oed cael Cadw Melin, actually, cofio Cymru yn erbyn Swister. Redeg off yn dathlu, a wedyn ti'n cael dy dal nôl achos bod ti wedi bod yn cam sefyll. Sai erioed wedi cael y profiad yna. Ti erioed wedi sgorio, dyna pam. So Robin Pinder wedi troi ffordd arall. Sai di gweld yn syth i bod hi'n cam sefyll. Yn tuag at eistedlau'r dwyrain athi yn hytrach na eistedlau'r gorllewin. Wedi'n gyda allan y pen draw. Mae tosed ar Robin Pinder tro yma. Oedd chi gweld y hyder yna dod nôl nawr mewn i'r carfan. A fi'n credu mae Wrecsam jyst angen sicrhau y 50 munud nesaf. Maen nhw'n really dyn. Beth yw, mae wedi cael y Cadw Melin fan achos fi'n credu oedd styd sy'n dangos pan nath i mewn sydd wedi cael ei troed i lawr erbyn i ibdal hi, ond jyst cadw'n dyn nawr fydd beth pwysicau i Wrecsam yn y 5 munud nesaf, just ride the storm fel maen nhw'n gweud. Cadw Melin i Phoebe Davies, fel welwch chi.
Cyfle i Abertawe, roi'r ymwelwyr Adran bwysau nhw eto. Jess Williams efo'r gecrydd troma. Wrecsam yn delio fo'r bygythiad, ond eto yn rhoi'r bel yn syth yn ôl i'r tîm cartra. Jess Williams. Fel Abertawe yn edrych yn dîm mor rwystredig ar ddiwedd yr hanner cyntaf yna. Dyna chi wahaniaeth mae gol yn neud. Mae'n edrych yn llawn hyder unwaith eto rwan. Y bas allan yn Lletraws, yn canfod Katie Hosford. Ond Hosford yn methu rheoli ac yn troseddu. Un peth sy'n amlwg yn yr ail hanner yw'r ffaith bod Chloe Chivers wedi dod lot yn fwy dwfn i cael ar y bel, i dechrau lliw'r chwarae fel wnaethon ni gweld pas campus gan hi yn y symudiad ar ergyd fan hyn. A ni'n gallu gweld mae ti llath. Ond mae hwnna'n arbediad campus a'n sicr yn neud lan am y gol. Bys ni'n gweud bydd hi'n siomedig wrth edrych yn ôl ar hwnna, yn nabod safon hi. Robin Pinder wedi bod ychydig yn fwy effron fan'na. Mi oedd Katie Hosford yn rhedeg mewn tu ôl iddi. Yn bendant a Katie Hosford wedi cyrraedd y bel gynta. A dwi'n meddwl oedd Katie Hosford yn cam sefyll. Wedi hangfa i Wrecsam. Sgôr yn barhau yn 1-1. Un tîm sydd ynddi ar hyn o bryd. A mae'r tîm hwnnw'n gwisgo gwyn. Ond wrth gwrs, dyna oedd yr hanes am ran fwyaf o'r hanner cyntaf hefyd. Wrecsam gafodd unig gol y 45 munud cyntaf. Wel, oedd yn efo'r bel am eiliad yng nghanol y gau. Morgan, ar ochr i cwrs Cosby. Chici yn canfod. So ni eisiau Dickens ymlaen. Ni eisiau Powf yn cyrraedd yno gyntaf. Alicia Pow. Ond ddim yn edrych yn cyfforddus iawn yn y hanner cyntaf. Yn sydyn iawn, mae hi'n edrych yn hyderus iawn hefyd. Pas wael wedyn, serch hynny, gan Lucy Finch. O leiad Pow yna jyst yn dangos bach o pwysio a wneud y penderfyniad cywir i sicrhau bod Abertawe yn teithio i fyny'r cae, clerio llinellau, a i fod yn dig, patrwm pasio allan o'r amddiffyn hefyd, ac ni heb gweld hynny eto. Ond, o ran Wrecsam, maen nhw angen beidio colli pennau. Maen nhw wedi chwarae mor dda hyd yn hyn. Amddiffyn yw be maen nhw wedi bod yn neud. Maen nhw wedi bod yn drefnus ac yn weithgar, a mae rhaid i nhw parhau gael y ffydd. Pow, efo'r bas Letraws. Stacey John Davies. Mi oedd y bel wedi croesi yn y llinell. Croesiad John Davies yn tar y postyn. I ategu beth mae Cath newydd gweud, fi'n credu bysau... Ni jyst yn gweld y gol eto. Doedd neb yn disgwyl fi redeg, sori Mae am siarad ar draws yr holl gol, basically. Ond, oedd neb yn camu lan, oedd rhaid i rhywun cymryd bach o gyfrifoldeb fyna. Rwanta, cyfle i Wrecsam am unwaith am Lightfoot i mewn i cwrs Cosby, yn tynnu bel yn ôl. Diffyg dealltwriaeth rhwng Lightfoot a Lily Jones. Os chi'n gweld y clip yna eto, ddo, jyst y ffordd o Ellie Lake yn amddiffyn yn erbyn hi, jyst y ffordd nath i roi corff i, oedd hi'n gorfodi yn Lightfoot i mynd lawr yr asgell at troed chwythu, yn gwybod yn sicr bod hi moyn torri nôl mewn ar dde. Jyst yr elfennau bach yna, mor bwysig pan ti'n cael rhywun lawr yn y trydydd amddiffynol. Chivers yn codi'r bel i'r entrychion. Hosford. Pennu'r bel ymlaen. Pennu'r bel yn rhy bell ymlaen. Tafod i Wrecsam. Lily Jones yn troi ac yn taro bel o'r cae. Ci gobeithiol oedd hi. Pas lac eto allan yr amddiffyn. Cyflwyno'r bel i Amber Lightfoot ac o honna'n dacl fler gan Stacey John Davies. Mae'n driodd i gerdded i ffwr. Ond Mr Ryan Kenny, y dyfarnwr, yn syth i'w bocad i ddangos Cadw Melyn. O honna yn fler. Fi ddim yn siŵr pam ni'n cwyno am yna, achos mae'n erchill i fod yn onest. Wel, bys ni'n rhoi pryd y dafod i Jess Williams a gofyn pam yn y byd oedd hi'n trio pasio'r bel yn iddi a rhoi Stacey John Davies o dan bwysau, felly mae rhaid i Abertawe gwella yn dechnegol fan hyn ar y pasio, achos ar hyn o bryd maen nhw'n rhoi hunan o dan bwysau. Lily Jones yn troi. Ierbyd i syth i mewn i Jess Williams.
Abertawe'n clirio. Pinder ar ôl hon. Phoebe Davies. It's y le iddi hi, ag amser. Bas ymlaen ddim yn canol y sicli. Pas fach tu mewn at Jenkins. A Pinder yn cyrraedd y bel rydd gynta. Ni Fassi ddim yn canol y Hosford. Cicir, uniongyrchol. Ymlaen at sicli. Eto, pas sicli'n cael ei rhwystro. Naill dîm na'r llall yn gallu dal ar y meddiant ar hyn o bryd. Tawe unwaith eto'n trio y bas i'r Wrecsam na tuag at Stacey John Davies. Tîm cartra di dwy'n y bel yn ôl. Hosford wedi dyma ni'n canol ni, Katie Hosford! A dydi brif sgoriwr Abertawe ddim yn methu o fanna. Wel tan rwan, oedd wedi bod yn bnawn rhwystredig i Katie Hosford. Ond mi ddisgynnodd y bel i'w llwybr i. A nath i ddim camgymeriad o ryw saith na. A mae Abertawe wedi troi'r gêm ar ei pen. A ti'n meddwl beth prin ydi amddiffyn Wrecsam wedi gwneud camgymeriad. Oedd Doran yn canu fyny allan o'r linell amddiffyn o fyna. Ac yn anffodus y bel yn mynd dros pen siop. A i fod yn deg i Hosford, mae rhaid jyst canmol y ffaith bod wedi cadw cwl a rwyd o'r bel fyna. Ti ddim yn meddwl bod oedd rhaid i Adran camu allan fyna? Yn personol, ni'n meddwl oedd gyda dwy chwaraewr yn redeg ati, oedd neb yn gwarchod yn angori o flaen hi. Credu jyst y ffaith, chwarae teg, oedd Sharp di redeg ar draws, ond fel wnaethon ni gweld gyda Alicia Power yn hanner gyntaf, jyst yn cam ddeall a cael ymddarllen y hediad y bel. Ni'n credu falle achos bod yna gymaint o ddŵr. Mae'r arwynebedd... A fi jyst yn gwneud esgus odion fyna, dwi ddim yn esgus, ond o'n i'n teimlo fel oedd rhaid i camu allan yn personol fyna, oedd dim dewis gyda un, wedi gyda... Wel, oedd gen ti dau yn redeg. Ond ti'n bod ydi mewn no man's land, ti'n bod unwaith ti'n neud hwnna, i ti'n stuck wedyn, nag ti? Ie, ond rhwng y partners wedyn, oedd Sharp di darllen yn dda, just y ffaith bod i wedi cam ddeall y hediad y bel, os oedd ar y llaw, bys i wedi delu gyda fe dim problem. Yn aill ffordd na llall, fe nath Katie Hosford yn fawr o'r cyfle i sgorio i chweched gol y tymor hwn. Bydd Arabella wedi mynhau honna. Fel da chi'n gweld o'i gwynaf fi, wrth i bodd. Ydi wedi darog ar hanner amser bod Katie Hosford yn mynd i ganfod cefn yr rwyd. Osod efo'r croesiad tro yma. Lewis Morgan yn cael gafel ar y bel. Yn i melyn llachar. Cic i'r lawr y cae, ond yn cyflwyno'r meddiant yn syth yn ôl i Abertawe. Chivers. Dal ar y meddiant. Hanner ergyd hanner, croesiad. A ddim yn bell o gwbl. O lwyddo i grymanu'r bel i mewn i'r gornel bella. Yn sydyn, mae Wrecsam yn edrych fel tîm blinedig. O'n i reit i nôl hwnna, a dyma beth fi'n sôn am... Mae mor anodd i chwarae lan yn erbyn chwaraew, ble ti ddim yn gwybod ble yn y byd mae'n mynd i mynd nesaf. Ydy'n mynd i mynd ar ei troed dde, troed chwyth. Ond mae gymaint o pŵer gyda i, moddfedi. Just talent o ran techneg, ond fi'n cytuno gyda Mae, fi'n credu bod Wrecsam yn edrych yn fregus ar hyn y bryd. Unwaith eto, mae tîm cartra yn dod yn ei blaena. Oedd yn deg i Chloe Chivers. Nes i ddeud na hanner ergyd, hanner croesiad oedd hwnna. Wel, na, ergyd oedd hwnna. A bron i ergyd honno ganfod gan y rwyd. Fel i lec yn dwnsio. Heibio i sicli. Bydd i'r Wrecsam iddi. Drosedd ar Phoebe Davies, sydd ar ei chefn ar lawr. Yn ôl i eto. Ti'n meddwl be, y ffordd nath i glanio fi'n credu ar ei thigon fanna, oedd hwnna'n edrych yn un boenus. Sa'n credu y dacl oedd ond y ffordd oedd hi di troi, mae mewn lot fawr o boen fanna. A'r cic. Pinder actually di cicio allan fan hyn, reit ar ôl. Oedd hi di glanio'n wael i fod yn deg, a fi di dioddau lot o anafiadau pigwrn, a mae hynny yn brifo i fod yn deg iddi.
Ffaith yn gael ar holl pwysau dros corff i fyna. Ond o'n i'n gweud, unwaith gath Abertawe'r gol i unioni'r sgôr, jyst bys ti'n gobeithio, achos fel cyn chwaraewr, mae di yn y sefyllfa yna, mae fe jyst yn rhoi'r hwb mwyaf i chi, right, nôl yn y gêm nawr, cos weithiau ti'n gallu teimlo fel bod dim byd yn mynd o blaid, ond ni wedi gallu gweld hwnna ers, maen nhw jyst i bod yn fwy pwyllog ar y bêl, yn lle gorfodi'r passes, maen nhw wedi ffeindio passes yn well. Mae hi, yr ail gol i'r tîm cartref eto. Dych angen delio gyda hwnna. Yn siop, fan'na jyst yn redig ar dros. Fel ni'n gweud, os oedd hwnna ar y llaw, bys dim problem, ffaith bod e'n bwntio, mae'n cam ddeiall a camgymeriad y sgeilus, really. Phoebe Davies yn ôl ar ei thraed ar ôl cael brifat y driniaeth. Yn edrych fel fydd hi'n gallu parhau. Ac wrth gwrs, yn ei sôn bod Wrecsam yn edrych yn flinedig. Oedd y momentum i gyd efo Abertawe o un peth am y toriad bach yna. Rhoi hoi i Wrecsam am chydig funudau. Ac o'n i weld os ydw dorri ar draws momentum y tîm cartra. Sycli. Taro bel ymlaen yn obeithiol braidd. Williams yn clirio. Yn syth yn ôl at Sycli. Eli Lake yn effro. Camu dros y bel. Gasi ymlaen. Sydd o Lily Jones. Wyth eto, naill un a'r llall yn gallu cadw ar y meddiant ar hyn o bryd. Bydd yn diddorol i weld beth mae Steve Dale yn neud gyda Wrecsam nawr. Ydy yn neud unrhyw newidiadau, ydy yn newid traf, ydy yn mynd amdani, neu ydy yn trio aros yn y gêm a trio gobeithio cipio gol ar y brec allan o'n unlle fel wnaethon nhw yn y hanner gyntaf, ond heb brif sgorwyr nhw yn Rosie Hughes, fydd yn anodd iawn. Teg deud bod Wrecsam wedi gweld colli Rosie Hughes pnawn yma. Mae'n unwaith mae Wrecsam wedi colli yn y gyngrair tymor yma, yn erbyn Caerdydd o hynny, a honno di'r unig gêm gyngrair i Rosie Hughes heb sgorio yn ei Wrecsam tymor yma. Mae'n un deud y cyfan. I gyr ymlaen. Tu hwn, tu Pinder. Gyda bach gan Doran, nôl i'r golwr. Un mae gic ora, a dweud y lleia gan Delyth Morgan. Stacey John Davies efo croesiad. Nhw'n cael ei glirio. Eli Lake, sgoriwr, gol gyntaf Abertawe. Bosib yna dynnu Cris yma yna, naill ffordd neu llall. Efo Sycli, yn cael ei wair bach efo Eli Lake wrth i ddwy basio i gilydd. A mae'r tîm cartra am wneud newidiadau am y tro cyntaf pnawn yma. Sammy Wyn. Ac Emily Thomas fydd yn dod ymlaen. Emily Thomas yn mynd o Aberystwyth yn ôl fis dwytha. Mae'n dyn yn ddangosad, mae hi wedi'i hyd yma yn y gyngrair yn hwyr yn erbyn Caerdydd o hynny. Stacey John Thomas yn gadael, mae hi da Niamh Jenkins. Dwi'n meddwl syndod o'r Stacey John Davies yn gadael Cath? Ydy. Os ni'n edrych ar chwaraewyr Abertawe, hi yw'r un sy'n dieddol i medru bwrw'r targed yn y lle cyntaf, ydw, yn ymwedig oherwydd ei phrofiad hefyd. Dyw'r gêm yma ddim o bell ffordd yn mynd un ffordd neu'r llall, a mae Wrecsam yn mynd i cymryd bach o hwb nawr o'r ffaith bod Stacey John Davies wedi gadael y cae. Sammy Wyn ymlaen yn ei lle hi, chwaraewr canol cae. Bosib bod hi'n chwaraewr ychydig mwy amddiffynol. Fi'n synnu mwyn un beth oherwydd cyflymder hi. Fi'n gwybod mae Pinder a Hosford ddim yn araf chwaith, ond bysach chi'n disgwyl i Wrecsam i fynd amdani bach fwy. So mae nhw'n nawr yn mynd i cymitio fwy o chwaraewyr ymlaen, sy'n mynd i gadael fwy o lle mewn. Ti'n ôl o pwy yw'r cyflymach ar y cae, gyda'r gwagleoedd fydd yn cael ei gadael i'w hi, ond pwy yw'r falle mae anaf bach gyda hi, ddim yn siŵr. Ac yn dechnegol, byswn ni yn bersonol yn symud Stacey John Davies fel rhif 9. A tynnu Pinder oddi ar y cae, yn dechnegol i fi. Beth mae Pinder yn gwneud yn dda, chwarae teg, yw weithio mae'n dod yn dwfn at y bêl, so mae'n tynnu rai o'r amddiffynwyr canol mewn, sydd wedyn yn gaddo bach o gapio wedyn mewn tu nôl i John Davies i wneud o rediad yna o tu allan i tu fewn. Cygryd i'r
tîm cartre ar yr ochr bella. Chwarter awr i fynd yn Stadiwm Swansea.com. A'r elyrch sydd ar y blaen bellach o 2 gôl i 1. Werth nodi hefyd, Ceren Allen, sef capten arfer o Wrecsam yr amddiffynwraig. Mae hi ar goll pnawn ma. Hi'n absennol pnawn ma. Hynny yn sicr yn ei gwahaniaeth hefyd. Yn bas letraws tu hwnt i Emily Thomas. Ie, gys i gael gyflym gyda hi actually hanner amser, a wedodd hi just cwpl o wythnosau bach arall nawr Cymru nôl, a na beth o'n i'n sôn o'r blaen, mae'r partneriaeth rhwng hi a Adran yn y canol wedi bod yn rhywbeth anferthol i Wrecsam tymor yma. Pan deithon nhw lawn, neb cweit yn siŵr sut maen nhw'n mynd i wneud, yn edrych bach yn fregus yn amddiffynol yn y gemau wnaethon ni gweld nhw llynedd, ond mae'r partneriaeth yna wedi bod yn wefreiddiol iddyn nhw hyd hyn tymor yma. Ie, Ceren Allen wedi ymuno o Stadiwm dros yr ha, wedi ddi gynorthwyo Stadiwm i ennill yr chafiad i'r trydydd haen yn Lloegr. A wedi dechrau bob gêm yn y gyngrair cyn pnawn ma. Fel y Gwenan yn deud, tipyn o gollad i'r ymwelwyr. Trosedd eitha amlwg yn fanna gan Katie Hosford. Daflodd Katie i dilo i fyny'n syth i ymddiheiro, ond i ddim yn dianc heb dderbyn cerdyn melyn. Fi'n tybio bod y merched oedd mewn talu ei dirywio, dy fe? Dirwy, fe? Ie, fel o'n i ar yn neud O'n i arfer gofod talu yn dirwy ni, os o'n i wedi cael cardyn fel yn, felly... Un pob wythnos i ti? Cytuno. Eto mae'na elfen o gymryd ein dros y tîm yma na'n dweud. O, sicr, ie. Dyna pam o'n i ddim yn rhoi tackles mewn os o'n i'n safio'r pennies. Ac y cath yn gweithio arnau. Wneud fwy o waith amddiffynol. Dickens efo'r gic, ond o honna ddim yn un peth na'r llall gan TJ Dickens. Honna o gic o safle debyg i'r un sgorio di yn erbyn Cei Conat tymor dwytha. Ond yna rhyw deimlad blinedig am y gic yna gan Tanisha Dickens. Hawdd i Clare Skinner a gan Mae Abertawe ddelio fo yr bygythiad bach yna. Abertawe yn ei blaen eto. Hosford ydi ddim yn cam sefyll. Katie Hosford mewn i cwrs gosbyn, tynnu bel yn ôl! A'r ergydd heibio'r postyn. Lucy Finch lithrodd i mewn. Ddim cweit yn gallu ymestyn ddigon. A campus gan Hosford, i newid yr ongl fan hyn, oedd pawb yn disgwyl y peli i just mynd ar draws fel mae llwyth o peli wedi cael ei wneud yn y hanner yma, ond just tynnu'r bel yn ôl, newid yr ongl, a Finch moddfed i ffordd just... Os oedd wedi cael 1 metr yn uwch lan y cae. Bas ymlaen, tu hwnt i Amber Lightfoot. Der gymaint Mae Abertawe wedi rheoli, bod ni wedi troi'r gêm o gwmpas, dim ond 1 gôl sydd yn ni, dal i fod. A fe welon ni yn y gêm na ar ddechrau tymor, sut nath pethau newid dro ar ôl tro yn ystod ychydig funudau dwytha. Yna chydig llai na chwarter awr i fynd yma heno. Morgan allan i chwrs Cosby, codi bel yn uchel. Secli yn cael ei pen at y bel. Eli Lake ddim yn hapus am hynny. Mae Secli wedi chwarae yn dda chwarae teg, ar y degau. Mae wedi cael degau prin, ond mae wedi cael gafel ani, mae wedi rhoi corffi yn y ffordd. Mae hi'n sicr wedi rhoi llaw i lan yn absenoldeb Hughes, jyst falle diffyg bygathiad yna. Ni'n gweld Lightfoot nawr yn mynd fwy fel y safle rhif 9 i defnyddio cyflym dy'r hi mewn tu nôl. Gan ni'n clywed, mae 3,859 sy'n yma yn Stadiwm Swansea.com heno. Dipyn mwy na y record blaenorol ar gyfer gêm tîm Merched Abertawe. 1,426 o yma, rhyw 4 mis ar 10 yn ôl. Ymhell dros dwbl hynny yma ar bnawn Sul oer y mis Tachwedd. Ac unwaith eto mae hwnna yn arwydd addawol i'r gêm domestig yma yng Nghymru yn dydi. Ie, yn sicr, a mae'n hyfryd i weld bod bobl yn fodlon dod i gefnogi ar pnawn Dydd Sul. Maen nhw'n gwybod lot fwy am gêm y merched nawr yn y ddinas. A'r stori tu ôl i Wrecsam hefyd, mae'n apelio na go, felly mae'n hyfryd i weld. Ddau dîm yn gwneud newidiadau fel ydych chi'n gweld.
Lily Whitefoot ymlaen i'r ymwelwyr. Yn lle Lily Jones oedd wedi derbyn triniaeth. Lily Whitefoot yn 19 oed ers ddoe. I'n gobeithio gallu cael dathliad hwyr i'w phen blwydd. Drwy sgorio yn y 10 munud yn ei fynd. Mae Money legal ymlaen i Abertawe hefyd, a dyma hi'n syth, rhif 17. Cyffyrddiad hi tu mewn at Sammy Wyn. Chivers yn trio creu llew hun. Eto mynd ar yr ergyd o bell, a dim yr ergyd oedd yr opsiwn o'r atroma. Na, mae angen pasio fanna. Mae angen cadw meddiant a symud i fyny'r cae. Mae cicio bel yn erbyn rhywun i fi yn anfyddeuol. Cliriad yn syth at Chivers. Eto, bosib clywed Chivers ddim yn gwneud y dewis call at honna. A mae'r bel wedi dod yn ôl at Abertawe. Emily Thomas i lawr yr asgell. I at Sammy Wyn. Tafod i'r Wrecsam iddi. Tafod i hwnt i addysglu Blair gan Wrecsam. Unwaith eto yn rhoi'r meddiant yn ôl. Amiliad o leia i'r tîm cartra. Wrth y cochion dorri rwan. Na fedrith. Jess Williams yn camu mewn. I adfer y meddiant i'r tîm cartra. Sammy Wyn. At Chivers. Chivers. Mae'r bas allan at Emily Thomas. Thomas. O'r croesiad. Ymlaen. Loddi ar ben. Louise Adran. Allan am gig gornel i'r tîm cartra. Popeth i dechrau fan yna. Wrecsam wedi cael cyfle i fynd uwch lan y cae. Oedd like Amber Lightfoot mewn llwyth o le, jyst tu o gwmpas y llun can y ffordd. Ond lle dod yn dwfn i cael y bil, a gofyn am y bil, a cael gafel am ni. Oedd hi moyn redig mewn sy'n ôl, hi byth yn mynd i cael... Jyst edrych ar ôl y bil. Cosford efo gig gornol! Allan am gig gol Arthi. Ond o hwnna'n fwy na hanner cyfle, dwi'n meddwl, i Jess Williams. Yna wir, cic gornel arall fydd un, ni'n weld eto fan hyn. Williams yn eidio mewn. Yn edrych yn rhwystredig fod hi heb cael ei ffen at y bel. Ie wir, cic gornel fydd hi. Cic, yn cael eich ymanu mewn eto tuag at y llinell. Delyth Morgan yn dyrnu. A mi oedd hi'n drosedd ar Delyth Morgan zona. Efo os na gon i bai. Yn siŵr, os na ymddiheiro. Nath Jess Williams wrth iddi godi ar rhedeg i ffwr. Ie, yn sicr ond. Lle jyst canmol a gwerthfawrogi y gwasanaeth gan Chloe Chivers gyda'i y ddau troed. So, fi ddim yn gweld lot o chreuwyr dros y byd i gyd, os fi'n onest, yn gallu rhoi'r fath o pêl mewn. Mae'n newydd wneud ar y ochr dde i gymaru gyda'r ochr chwith ar y ddau troed yn rhoi reit ar yr arian. Gwasanaeth campus. Os i fod Jess Williams, chydig yn lwcus i ddianc yma heb gael cardi melyn. Mae'n chwarae rygbi yn y stadiwm yma, os na gêm rygbi sa hon. Os yw wedi cael cardyn melyn am daclon yr awyr. Dipyn o hergwd i mewn i Delyth Morgan Drian. Mae'n ath o golwr yn dda dan bwysa. Sonio'r cath yn y rhan y cyntaf, bod hi'n teimlo bod yr golgeidwedd yn cael ei gwarchod o'r ormodol. O hwnna'n drosedd yn dweud cath. Oedd bach we gosach, ond oedd hi'n ffain, Ie, dyna sy'n bwysig. Delyth Morgan ôl ar ei thraed. Ag yn holliach, dim gwaith, i ddweud y gwir. Ti'n dysgu nawr, Mae, am just pa mor gruff yn redim rhaid i bod pan ti'n dod o Merthyr fel cath nawr, mae'n dysgu ti lot enw. Ei, fi'n byw yn yr adil posh, o Ferthyr, ydw. Sorry. Onest i ni, na'r broblem. Reit, chydig dros 5 munud i mynd o'r 90. Cigrydd i Abertawe fydd hi. Os na ffordd yn ôl i'r Wrecsam ond Abertawe sydd wedi rheoli'n llwyr yn yr ail hanner yma, ond dim ond un gol sydd yn ei dal i fod. Cath? I fi, fi'n credu bod falle hwyliau Wrecsam wedi cael ei tynnu oddi wrthyn nhw, maen nhw'n edrych falle yn diffyg hyder, dyn nhw ddim cweit falle yn credu bod dyn nhw'r ail gyr arall i fynd to, felly fi'n tybio nawr, neu Abertawe just gweld y gêm allan. Sgwydyn o gona?
Ie, yn anffodus fi yn, os ni'n meddwl am y gol sgorio nhw, dath yna o camgymeriad, yna'r unig ffordd ti'n gallu gweld nhw'n dod nôl mewn i'r gêm yw camgymeriad. Chivers o bell. O gwastraff eto, i fod yn deg i clwy Chivers, mae ganddi a ceri o le o'i chwmpas i. Ond ddim yr ergyd ora. Na, mae'n joio trio lycu fyna, ond jyst yn mynd nôl i'r pwynt fi'n meddwl bod na maen nhw'n edrych yn flinedig a just diffyg syniadau fi'n credu, ond i Steve Dale fi'n credu yn dod fan hyn yn colli y 2 chwaraewr, so Ceren Allen ac captain allan gyda anaf bach, a wedyn Rosie Hughes yn cael cadw mewn, ail cadw mewn, mor hwyr mewn i'r gêm diwetha, siomedig iawn, diffyg disgyblaeth, ond dyma'r un o'r gemau yn y gyngrair sy'n methu fforddio i colli 2 chwaraewr allweddol ti. Real ar draws y cae, a Emily Thomas. Thomas o'r pas fach i mewn! Non ilegal, yn cael ei dal mewn 2 feddwl yma, dwi'n meddwl. Yn dal allan am gig gol. Ie, mae'n ilegal, yn droed chwyth a felly dath y bel. Oedd hi ddim cweit yn gallu agor ei chorff allan fanna i cael ergyd glan. Cic gol warthus gan y golwr. Mae hi ilegal unwaith eto. Ergyd i'n cael ei rhwystro tro yma. Mae'n gael yn cymryd chydig gorfod amser dros honna. Blake. Tar y bel i mewn i cwrt Cosby. Osford yn anhofran. Dydy Rebecca Pritchard yn clirio. Mae Wrecsam yn rili dwfn nawr, nag nhw, tymod, maen nhw wedi just cwmpo nôl a maen nhw i fi bach rhy ddyfn, rhy agos yn y cwrt 6 yn y cwrt Cosby. Mae angen i nhw gamu fyny a cael y cred unwaith eto bod nhw yn gallu clirio'r llinellau. Maen nhw fel bod nhw'n gwahodd Abertawe i ymosod. Sgoriwr gol Wrecsam yn ymadael, Cara Jones, Libby McKenzie sy'n mlaen yn ei lle hi. Am ychydig funudau sy'n ar ôl. Un gol mae hi wedi sgorio tymor yma. Libby McKenzie yn cyneilod o Academi Coleg y Cymoedd. A nastro fanach, felly fi'n nabod Libby yn dda iawn. A mae'n rhywun sy'n gallu sgorio bell yn dydi? Ydy, mae wedi chyfrannu, pob tro. Dwi ddim yn cael lot o amser ar y cae, ond fi'n gwybod bod hi'n mwynhau yn fawr iawn. Chwarae a cynrychioli Wrecsam. Chydig iawn o gyfleoedd mae Wrecsam wedi gael, felly yn bosib. Ergyd o bell fydd y cyfleoedd sydd i ddod yn ychydig funudau. Gawn i weld, mi ddath i gol nhw'r hanner cynta o ddim byd. Fi newydd sylwi, mae Chloe Chivers yn gloff. Gath i ergyd yn ei chefn, beth i 5 munud yn ôl. Yn cadw llygad barced oherwydd mae angen hi arna i dydd Mercher, ysgwelwch yn dda ar gyfer Prifysgol De Cymru. Fi wedi sylweddoli'r 2 plug mae wedi cael mewn yn y munud diwetha. Ti'n rislo. Legal. Neb yno, Blair yn amddiffynol. Osford! Dros y bar. Fe gymerodd yr ergyd wiriad, ond i hangfa anfarth i Wrecsam y fanna. Am bloc. Nawn ni gweld o'r ail chwarae fan hyn. Jyst y ffordd Adran eto, mae hi wedi bod yn werfreiddiol. Ffordd fan hyn, gyntaf i ymateb, cadw traed i lawr efo yn gwybod os mae studs yn dangos. Chloe Chivers yn hollach i gymryd y gig gornol. So, mewn at y cwrt bach na. Delyth Morgan yn methu cael ei dylot y bil. Substitution for Swansea City, leaving the field, number 16, Sophie Brisbane Hancock. Abertawe am wneud newid arall. Sophie Brisbane Hancock sy'n gadael troma. A Steph Turner ymlaen yn ei lle hi am ychydig funudau sy'n ôl. Steph Turner ail ymunodd o Abertawe o Met Caerdydd dros yr ha. Tafod i'r tîm cartra ar yr asgell bella. Wrth i ni fynd mewn i funud olar 90. Y dafledd arall. Y tîm cartra'n ddigon hapus efo hynny. Digon hapus i gadw'r bel i lawr.
yn y pen yn ar cae. I amddiffyn y fantais o 1 gol sydd ganddyn nhw. Legal. Methu gwarchod y bel. Mae'n chadw lawr yn y gonol na. Os na gyfle rwan i Wrecsam dorri. Jess Williams i mewn yn galad yng nghanol y cae. Mi nath i gyrraedd y bel gynta. Yn cic rydd i Wrecsam fydd hon. A honna yn dipyn o wrthdrawiad. Yr ymgeleddwyr yn brysio ymlaen yn syth. Damweiniol oedd hi. Doedd na ddim malais ynddi. Y ddau chwaraewr yn eidio mewn. Jess Williams nath gyrraedd yna gynta. Ie, A fe gymodd i'r chwaraewr hefyd. just pŵer pwysau corff fe yn mynd trwy'r dacl fan'na, oedd dim malas o gwbl, mae rhaid dweud. Ac oedd amseru Jess Williams yn gywir mae wedi cael ei chosbi fan'na gyda Garden Felen, o bosib, oherwydd y ffordd nath chwaraewr Wrecsam cwmpo i'r llawr, ond y gwir yw, o leia mae'r ddwy chwaraewyr lan yn sefyll i fyny ac yn cerdded ar y cae. Ie wir. Jess Williams yn derbyn Cadyn Melyn. Oedd hi allan o'r reolaeth hwnna? Wel. Oedd hi yn fler yn doedd. Pyn o'r thrawiad, ond rhaid ydy fynd am y bel. Hynny yw, mae wastad yn edrych yn wael neu ar yr ail golwg, ond yn sicr gath i'r bel, ond mae rhaid cofio o ba ongl. Dath y gwrthwynebwr i fewn, oedd hi ar ei ochr fel petai. Mae'n pen draw. Cic rydd ydy Wrecsam. Teg at gwrs Mae Abertawe. Mae bel yn adlamu ymlaen. Yn hawdd yn y pen draw i ddilo Clare Skinner. Gwastraff gan Wrecsam o fanna. Cath, pwy wedi ser yn y gêm? Wel, mae rhaid dweud, mae Adran wedi sefyll allan i Wrecsam, ond oherwydd bod e'n gêm gartre, fi'n credu taw Katie Hosford fi'n credu, am ei waith ar yr asgell chwyth yna a'i gol sydd yn chipio ar y ser yn y gêm heddi. Diolch Cath. Mi gath i nawn eitha rhwystredig am yr awr gynta, a mae wedi bod yn amlwg iawn trwy gydol y 90 munud â hi. Sgorio'r gol holl bwysig, wrth gwrs. Capten Abertawe, 6 gol yn tymor yma erbyn hyn. Munud, un a'i ychwanegu, ar ddiwedd y 90. Hynny eisiau di chwarae dros funud a hanner. Mae'n 4 yna. Wrecsam yn dwy'n y bel, a mi o'na drosed gan Chloe Chivers. Chloe Chivers wedi gweld Cadyn Melyn yn barod. Ie, mae wedi gwneud yn dda na gwi. Cadw ddisgyblaeth fi'n credu, ond i fod yn deg fi'n credu, mae'r achlysur yma yn enfawr na gwe, a fel yr arfer, bydde unigolion yn gwneud penderfyniadau o bosib, bydden nhw ddim yn gwneud os nag oedd camerau yma, felly mae pawb yn teimlo'r bwysau fi'n credu. Os na gyfle rwan i Wrecsam daro nôl, fyddwn ni golia hwyr diri yn y gêm gynta rhwng y ddau dîm yma tymor yma. Katie Osford gafodd un o'n nhw, a hi ser y bel rwan. Ffyrdiad hi mlaen at Lucy Finch. Finch i'r llawr, a hwnna'n drosed ag yn Garden Melyn. Rebecca Pritchard sy'n gweld y cadw. Ie, mae hynny'n dacl blynedig na gwe, just synicaidd, actually, mae jyst yn mynd mewn fan'na, yn eitha synicaidd gyda hynny. Mae Pritchard yn chwarae allan o'i safle, a gyda pob palch, dwi heb edrych yn gyfforddus yn y safle yna, ond chwarae teg iddi am helpu'r tîm o dan amodau eitha anodd gan nad oes am ddiffynwyr sydd fel arfer yn chwarae ar gael, felly ond fi'n credu bod i wedi gweld yn anodd fan yma. Rebecca Pritchard mor hwyr, nath hi'n dda i gyffwrdd Lucy Finch o gwbl. Trosedd hollol amlwg, trosedd flinedig, fel o Cath yn dweud. Abertawe'n hapus i fynd ar bel i'r gornol rwan. Hanner munud sy'na i'w chwarae. Felly gol bydd hwnna i Wrecsam, un cyfle ola i'r ymwelwyr i lansio'r bel lawr y cae. Ie, fi'n credu bod yn gêm o ddwy hanner na gwe. Fi'n credu Wrecsam yn llwyriol yn y hanner gyntaf, a wedyn Abertawe yn mwynhau meddiant ac yn neud y fwyaf o'i gyfleoedd. Fi'n credu, os ych chi yn niwtral, fi'n credu byddwch chi wedi cael eich diddanu gan 90 munud. Canlyniad teg felly, Cath? Ie, fi'n cytuno. Yn cweit drosodd eto. Un cyfle
hwyr arall i Wrecsam. Secli methu cyrraedd y bel. Pow yn clirio. Hefyd Lucy Finch, bod wedi colli'r meddiant, a ddildio'r tafliad yn ddigon hapus i ildio'r tafliad yn ddofn i mewn i hanner Wrecsam. Mr Kenny, y dyfarnwr, yn edrych ar ei oriawr. Yn chwarae 4 mynd a hanner dros y 90. Mae Abertawe sy'n dod ymlaen, unwaith eto, efo Sammy Wyn. Wyn yn y cwrs Cosby, chwilio am gymorth, Hosford yno, fel mae wedi bod trwy'r pnawn. Ac am y gornol, mae capten profiadol Abertawe mynd. Ac yn ennill tafliad, a gwrth yn ei wneud hynny. Mae'r dyfarnwr yn dod ar gêm i ben. Gwyn fach gan Chris Church. A bydd ei goliaeth i'r tîm cartra. A bydd rhaid yn nhw weithio'n galed amdani gweitha'r holl feddiant a chyfleoedd geithio nhw. A fe gyferon nhw. Ddau o'r cyfleoedd yn yr ail hanner. Troi'r gêm ar ei ben. A'r sgôr terfynol yma yn Stadiwm Swansea.com. Fel da chi'n gweld ar y sgrin, wrth i clwy Chivers, hercian i ffwr. Abertawe 2, Wrecsam 1. Diolch yn fawr iawn i chi, a llongyfarchiadau i Abertawe. Maen nhw wedi mwynhau hwnna, fi'n credu. Bach o ryddhad o bosib hefyd ar ôl rhwystredigaeth yr hanner cyntaf yna. Fel hyn mae pethau wedi mynd pnawn yma. Aberystwyth yn codi'r hanner uchel o ennill yn y Bari. Caerdydd sydd ar y brig. Un gêm gyfartal, ar wan i hynny, maen nhw wedi ennill pob gêm Caerdydd. A dyna pam bod nhw'n glir, ond dyna pam oedd y 3 pwynt mor bwysig i Abertawe i gadw o fewn cyrraedd nhw. Tipyn o gystadleuaeth tua'r brig yn y gyngor yma, tymor yma, a chwaraewyr Abertawe yn gadael y cae. Yn hapus i fyd, Stacey John Davies, un o'r ser o ran y gêm a pnawn mae Gwennan Harris i cadw cwmni i fi. Mae'n teimlo fel canlyniad pwysig i Abertawe, achos o'n nhw ddim ar ei gorau yn rhan yr cyntaf, a maen nhw wedi gwneud digon heno. Ie, mi oedd e. Oedd angen hwnna i cadw'r pwysau ar gael dydd, neu siw bod y bwlch yna ddim yn mynd yn rhy fawr i gynnar yn y tymor. A fi credu wnaethon ni jyst unwaith dath y gol gyntaf yna, jyst bach o ryddhad, sy'n gallu gweld e, oedd wedi ymlacio fwy, oedd bach fwy o pwys fel ni'n sôn am oedd angen fwy hanner amser, ni'n gweld hwnna. A fi credu oedd e'n heiddiannol, fi ddim yn gallu gweud bod e ddim yn fain teg, gallu llwyth o feddiant, llwyth o gyfleoedd. So oedden nhw'n hapus i cael y canlyn dros y llinell oedd e bach yn nerfus i nhw ar y degau. A hefyd, oedd dim ond angen gwrando ar Arabella, mascot hanner amser. Nath i weid, 2 gol 1. Oedd hi'n gwybod y cwbl, ni'n mynd i gael bach o mateb nesaf. Dewch i ni glywed sut mae'r hwyliau ar ôl y chwiban ola. Nawn ni drafod Nicky John. Well, Stacey, a huge 3 points there, an important 3 points. Some performance. You girls had to show some character to come back into that one. Yeah, massively. You know, the girls really did put 90 minutes out there. It's a team effort, and we're thrilled to come away with the 3 points today. We thoroughly deserve it. Katie, was there a period where you felt like perhaps you were making it a little bit difficult work for yourselves, but you really dug in to come back into it? Yeah, 100%. I think that's something we've shown all year, is the resilience in this team. We don't give up when we go 1-0 down. I think they had a one chance really the whole game, and I think we had a better half. So I'm really proud of the team, really happy to come away with 3 points. I have to ask as well about the experience of playing in a stadium like this. There's over 3.5 supporters here today behind you. What does that feel like? It's phenomenal, you know, it's brilliant to see all the young girls and boys' faces in the stands there. You know, it really does spur us on as a team, and, you know, we're all really grateful for them turning out today. I must just mention to Katie as well, I spoke to your young fan, super fan Arabella at half-time, and just to see young kids here with your name on the back of their shirts, knowing that you make their day, what does that feel like? It still feels really surreal, to be honest. I mean, I was speaking to my parents about it the other day, and I was like, I never would have thought that young girls would like see me as an idol or want to have my name on their shirts. Obviously, every time I see someone new with this, it still feels the same, and obviously it's nice that we can have that effect on people. And to get that winner and that celebration as well is special. Listen, you are the star of the show, the player of the match this afternoon. Stacey, do the honours. Llongyfarchiadau mawr. Thank you. Diolch Nicky, llongyfarchiadau iddyn nhw. Dy Stacey John Davies yn meddwl bod wedi torri chwys. Mae'n edrych ar gêm arall, chwarae teg. Ar ei hôl hi, ar yr egwyl, ac o'n nhw'n rwystredig dros ben, ond stori wahanol yn yr ail hanner. Dyma pam, oedd na newid mawr yr ail hanner na. Ie, o'n i'n sori i Mae bod fi wedi siarad dros y holl sylwebaeth fel ac o'n i just byth yn disgwyl i'r cefn o'r dde i redeg ar draws. Oedd neb falle wedi cymryd cyfrifoldeb, a fel
fel ni sôn, jyst defnyddio'r cyflymder oddi ar yr arwynebedd, cadw yn isel, neud yn anodd i Del Morgan yn y gol. Bydd hi yn siomedig yn credu gyda hwnna, ond chwarae teg, nath i lan am hwnna gyda'r arbediad campus o'r blaen. Ond ie, jyst gormod o le i symud ar draws y cae, a wedyn gormod o le i gydio hefyd. Wrthyn ni weld yr ongl na, unwaith eto. Chi'n gwybod beth, ni'n mynd i gael mwy o mateb nawr. Wrthyn ni weld y dathliadau fan hyn a'r golygfeydd ar y diwedd. Dewch i ni fynd ôl at Nicky John. Chris, a big 3 points there, no doubt about that. How do you assess the performance, though? Oh, I think we were phenomenal. We played some great football. I think we were far the better team. You know, Wrecsam came to, you know, stifle us. They made it hard to beat at times, you know, and credit to them. But I think overall, I think we deserve the win. You really seem to take control of proceedings in that second half as well. Oh, I think all game we took control. You know, we talked about a bit more half-time of being patient, at creating our tempo. I could talk a bit more talking. I think you could see that second half with the 2 goals that we scored and the scenes to go with it, and some of the football is great. And it's a win that I'm sure just gives you masses of confidence going forwards as well. Oh, it's a massive win. We talked about it all week, and for us to deliver it here in front of all the fans is fantastic. All the fans, as you say. I'll go and let you enjoy celebrating in front of them. Llongyfarchiadau mawr, Chris Church. Chris Church yn ddyn hapus, enw da ar gyfer di Sul. Mae rai cyfadde. Ni wedi gweld y gol, dath nhw'n gyfartal, dewch chi weld y gol fuddigol. Felly, a fel maen nhw wedi sôn hefyd, a Wrecsam ddim creu gymaint hynny, felly mae'n teimlo'n heiddiannol o ran y fuddigoliaeth. Ie, mi oedd fi'n credu, ond nhw wedi creu gymaint o cyfleoedd, ond fydd Wrecsam yn siomedig yn y modd maen nhw wedi eildio'r gol yma. Pêl weddol syml i delio gyda'r pêl gyda Albion, a wedyn jyst camgymeriad yn camddarllen y hediad y bêl. Rhywbeth bys ti'n disgwyl i amddiffynno'r canol ar lefel yma i gallu clirio, ond chwarae teg, bach fwy o bwyll, fel ni'n gweud, a jyst cymryd amser, setlo hunan cyn ergydio o flaen y gol, Katie Hosford, a mae hi wedi bod yn allweddol i nhw camu lan fel captain tymor yma hefyd. Mae rhaid i sôn cyn gorffen hefyd am y dorf bron 4,000 yma. Lowry Roberts o'r Gymdeithas Pêl-drod wedi gosod her dachrau tymor yn gweud bydd yna fwy yn gwylio cyngor y merched na cyngor y dynion tymor yma. Mae fe'n digwydd ar y... Mae'r bwynt yn mynd i gyrraedd, ni ddim yn sôn am y dorf, ni ddim yn sôn am y chlysau, ni jyst yn sôn am y gemau. Ond ni dal ddim quite i cyrraedd y pwynt yna. Na, ond fi methu aros tan bod ni yn cyrraedd y pwynt yma, achos fi methu gliro pa mor fawr mae hwn. Pan ti'n ystyried y holl hanes pêl-droed merched, ym Mhrydain ond yng Nghymru, a faint mae wedi mynd yn erbyn, faint o rwyslau sydd wedi bod yn y ffordd. Mae jyst cael y chwaraewyr yma, y gêm yma, yn wyladwy. A bod e'n norm nawr i chwaraewyr, i plentyn ifanc, bechgyn merch i ddod i gwylio'r teledu. Fi methu glir fel cyn chwaraewraig, ond fel athrawes, pa mor bwysig mae hynna, fel bod e'n dod yn norm. Pan maen nhw'n joio fan hyn, fydd fwy yn dod hefyd. Gwych, dyna'r gobeith. Gawn ni fwy o gwmni Gwenan, nos Fawrth, ni'n ôl nos Fawrth, yn croesi bysedd yn ei bopeth arall. Gwaran i chi nos Fawrth, dyna.